Wek ca ke muɔ̈th, wek kɔc bï daai në ye video. An ë Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku në ye kööl wɔ tɔ̈ në Juba ke pɛɛi nïn 19, pɛɛi nïn 3. Ë yom Arba, run 2025. Në ye kööl wɔ tɔ̈ wɔ në raan tök tënɔŋ wek ke wek kɔc thii ke raan töŋduɔ̈n ë dupiööc kuɔn. Ku akököl gäk abï bɛ̈n, Anyanya, a veteran of the SPLA, ku and a politician himself, ku akököl abäär cök. And Pancol Jɔŋkuc acï wɔ yök ëkööl tënɔŋ kɔc akuma. Ka piɛth arëët ë pïïrde ka ben wɔ kan jam. Cï man cïn wek ke tïŋ akököl kɔ̈k ca ke collected. Ɣɔn cï lɔ America, it was a dream, bï bu jam wɔ ye. Ku cï yen alë wɔ cï bï thök wɔ cï wɛ̈tden ɣɔn ke cï wɔ bï jam thïn, duɔ̈kkë këroor cä lɔ ɣör. Abuk la lueel alë thök kakuɔ. Yöŋ rɛɛc ë këroor cï lɔ ɣör yen, näk këroor ke dhiɛc bï. So ka ka bï wɔ ke jäl a jam alë, ku në ëmɛn, ë buk röt kan muɔ̈th, ku buk röt nyic, ku bï, ku la akököl de dhiëëth en yic. Ayuku gɔl pïïr raan agut dhuɔ̈kde, agut bï jäl bï lɔ wäär ke dupiööc ku ya Anyanya, ku ber dhuk piööc yic, ku le dhuk bɛ̈k. Lɔ humanitarian, I met him in 2004 in Baidit. So the list goes. So, ku dhath ku duar. Ku duar arëët. Ku duar arëët. Ku duar arëët. Apiɛth, yïn ca muɔ̈th, ku yïn ca loor. Kööl ë more about you. Wɔ bï jäl bï lɔ about us alë. Ye ŋa Pancol Jɔŋkuc? Ku dhiëth ënɔ? Ɛn ë cɔl Pancol Jɔŋkuc, cï raan daai. Ɛn ë mony Ater. Ɛn ë dhiëth Makuac. Të cɔl Aguala. Aguala ë part of Pologɛr, të pan ciëën ke dhiëth a. Ɛn cï dïr thïn kɛn koor. Na jäl, kööl dhiëth ɛn acie rɔt nyic, but my parents ayeke lueel ë tɔŋ aŋ ke ye thäär. Ku dhiëth ënɔ rur. That means ɛn ë dhiëth 1952 or the end of 1951. Ë rɔt nyuɔɔth apiɛth, wäär yan tɔ̈ wutic ku yuku tɔ̈ baai. Anɔŋ memories ke tɔŋ Torit, ai duɔ̈t anɔm. I remember wunda ë thiëët Malin Thor. Ku jɔl thuaar abɛ̈n ke tek jiëc. Ë cɔc thuaar an ke cath ajɔŋ kor ɣɔn cath ë cök cï riɛth. Ë bɛ̈n ku nyuc wut thok. Na le ke ca le ke raak. Ku bï ku kut ke dhil nɔm. My father ë bɛ̈ny wur, man la la ya ë bɛ̈n ku cɛp ke ku jɔl yen nɔm cac. Na le ke ca bï ku wɛl ke thïn. Ke nhiëm dɔ̈ŋ ë cac yic. Ale ke jɔ nyuɔ̈th kɔc wur atiɛŋ ke nhiëm dït yak maath, wɛ̈t ka ye waar de ye ke yuku maath kën. Na le ke luny ke miöör cuëër ke ku jiël ke, amiäk ke be lɔ nyar. Ë jiëc. Ë jiëc, ë cɔi thuaar. Ë thuaar, ë jiël Madiŋ ka le. Abä pan ciëën ë bï raan tɔŋ Torit wɔ kuöc. So sura ke tɔŋ Torit, yuku piŋ wäär akököl, na ja thiëëc my uncle Ajïth Mayɔm, ku luɛl a thuaar anɔ waar, kënë my father, ë lɔ nɔ. Go lueel yen ke tɔŋ Torit kën. Okay. 1956 kuan. 55, rɔ ruir. Jɔl guɔ hara guɔ rur, an mɔi. 56. Bɔi Shamal, jɔl lɔ Torit wa bɔi Juba, bɔi Shamal. Ake cath ë cök, ë bɛ̈n ke cath ya. That means in the 1952, the end of 51, ë nyuɔɔth that, an sura ya ke nyic, ku kööl a jäl bɛ rɔ kan wäär can jäl a raan dït. Të jɔl ye juiir ke jɔl a thɔ̈ɔ̈ŋ. Rɔ thɔ̈ɔ̈ŋ, wulën diɛl lir Madöl, ë tɔ̈ ciekic. Aye lueel dhïn dhuɔ̈k ye connected. Kën tɔŋ Aŋakuei, kën Pathuyith. Aye connected kën thon na wala ni cɔl many thiin Adöl ë cï laar Malakal. Go la thok Malakal, go thili go lony ɣör. Aye lueel wek cï ke bï nyääŋ piny, diäär ke awɔ wek ë jäl lɔ mu bï wa miɔɔc thok ë cak. Yen ɣän ë man rundiɛn ë dunydiɛ̈, rɔ ja juiir nɔŋ kɔc nyɛ cän ë dhiëth 1952. Okay. Na ye 62. Kɔn dhuk cien amer, parent ku, ke yï ŋa ku ye wën nyan tënou? Aiwa, puɔth arëët. Dan, wudiɛn ë Jɔŋkuc Kur Anyuat. Yen ke wudiɛ, kuan raan kɔk Anyuat, Anyuat, Anyuat ë Col, Col Anyuat, Anyuat Deŋ, Deŋ Kuel, Kuel Deŋ, Deŋ Geu. Deŋ ke kuɔ bï ke ŋɛk man. Ee, ke jɔl kɔc Aman ë wɔ tɔ̈ Ater ku tɔ̈ kënë Dɛɛr, Deŋ ke wei rou, tɔ̈ kënë Dɛɛr, ku tɔ̈ kënë Kuɔc ya, ku tɔ̈ kënë Ater. Aman ë dhïn Deŋ ke, ku bï ke wei ŋɛk kënë man. Aman ë dhïn dhiëk a. Ë man thiɔ̈k, ama nyan gal. Okay. Arendun Ŋɔny. Ŋɔny Dut. Amanë ba lɔŋ de närkuɔ, ake ke kɔk Dut gɔl. Yen ke dhïn dhiëk yen. Na bɔ̈ 1962. Kuna mïth ke kuɔn ke yï ŋa? Mïth ke kuɔ ka Luɛl Dak Adit. Luɛl Jɔŋ ku cï thiak le ŋa Tuɔŋ Jök, Guala. Bolek. Bolek, Bolek ŋa Tuɔŋ Jök. Tuɔŋ Jök. Na bï rou, ke Madut Dɛth bɔ̈. Ku bɔ̈ nyankɛi Aŋeth, ku bɛ Aŋeth kɔ̈u, ku bɔ̈ nyankɛi Kuɔl Akɔ̈u, ku bɔ̈ Nyantiɔp, ke thiak Alier Ŋɔ̈ŋ Majuɔ̈t. Alier Tiɛɛr. Kënë nɔŋ Ithɔn, yen Ithɔn, Ithɔn, yen ke dhïth ke ya jak. Na dhuk piny, dhïn Nyantiɔp, ke dhïn Nyanwut, Nyanwut ë bï thou. Okay. Na dhuk piny ke dhïn nyankɛi Jɔ Jɔŋ Kuc. Ë bï thiak ŋadï, raan cɔl Alier Luɔi Biöör. Ba lɔŋ Pageer, kɔk Biöör alak. The last born, my brother Kur, in Northern Bor. 1989. Ke Adam Bor, 1989. Ke Adam Bor. Dhïn mama ka. My father nɔŋ diäär ke rou. Tiŋ rou nyan Aŋakuɛth. Ë bɛ̈n ku kɛɛi nyanden ë cɔl Keth. Ku leer wënden ë cɔl Anyuat. Ku leer nyanden ë cɔl Ayan, rɛ̈ɛ̈r ka en. Ku jɔl bɛ̈n ku den nyan thiin den ë cɔl Atɔŋ. Diäär Jɔŋ Kuc Kur ka. Kur Anyuat Thaban. Nɔŋ diäär juëc. Kur nɔŋ diäär ke dhorou. Okay. Cï Deŋ jiëë. Kur Anyuat nɔŋ diäär ke dhorou. Ku ë bɛ̈ny Thaban ë Sultan, yen ke bɛ̈ny Atet, thiëth ë thaun da la rap. Ke ka thiëth ke yïn Deŋ thɔ̈ yï ŋa, yï ŋa. Le thou ke man Madöl. Lɔ nyin de. Ë diäär thiak ya ke dhorou. Madöl. Ë Madöl. Man ë tɔ̈, Makuën Anyuat, nyïr ke ken atɔ̈. Ŋadï, Din Anyuat, thiak yï ŋa nɔŋ ɣok ka da rou nɔŋ yï, ma en ɣok. Nɔŋ yï ma en ɣok, ɣok ka yï professor. Makuën Anyuat nɔŋ kɔ̈k atɔ̈, tɔ̈ yï ŋadï Bishop Makuën Abuɔl tɔ̈ ënë. Na lɔ bɛ̈n Ayan Anyuat, Ayan ke duɔ̈r cien kɔ̈k ke piath. Wën töŋ dɔ tɔ̈ man many ca diɛɛr. Dhïn dhiëk a. Okay. Dhïn dhiëk a. O piɛth, ye cï kɔc Anyuat a yen wek a, yïn wek wën nyan gal, ku Makër wën nyan gal. Wek wën amɛlɛ nɔm. Ama de wek thiɛth a looi ka pale. Ŋa yen wën walɛn. Okay. Wën amɛlɛ nɔm. Now, na jɔl, jɔ ku lɔ da jɔl lɔ wur ka kɔn lɔ thukul yic. An cie rëër baai kuan tɔ̈ wutic, cie man ne can juëër. Na ye 1962, 60, 61, ke wɔ lek bɛ̈i wutic, goku bɛ̈n ku yöku ŋadï dɛ̈k ku kueny. Ku bï na loku thukul yic, go luel abɛ̈i ke run bɔ̈. Na ye 1962, kɔc kɔn ë thok ë tuɔɔc koor yic, so koor yic bɛ̈n ku kɛ̈c pei. Kɛ̈c koor në pei. Ë luɔi akeny kuany ye looi. Ye ke tɔ̈ kënë bä dupiööc ku madir ku ŋa ku bɛ̈ny Kuɔl Anyiɛth yen ye bɛ̈ny mahakama. Ake tɔ̈. Ëmɛn yen bɛ̈n, wɔ bï ke mïth Makuac aye nyuɔ̈ɔ̈c. Tara nambar ya tï, akot ë kɔc na cie kɔc ke kuany ke thok ke dït acop. Go wɔ la bɛ̈i bolis, wɔ ye kuath bolis. Buku wɔ cath na, buku wɔ luel awakë wɛk ku wɔ ŋic. Bï ku mac wɔ thap. Madiŋ wan. Madiŋ, ë mac kut, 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 kut. Ale bɛ̈n kunda yic. I remember cär kuɔl looi bï löŋ. Jɔrɔl woi awën nyan ko, cär kuɔl looi. Yar Col Akɔl. Yar Col Akɔl. Kuc. Ë bɛ̈n ku kuany cär. Ku kuany Maluk Guet, Doctor Maluk Elijah. Elijah Maluk. Bï ku kuany Maluk. Nɔŋ mɛnh cɔl Magɔi Maŋuak, mɛnh Adumut. Kɔc ta kuany. Luel yala kɔc ka dhuk ciën, nyin ke Makuac athök, jɔt ke kɔc cï ke jɔt an kïn adet bɛ jany ye yede. Go wɔ dhuk ciën. Ë bɛ̈n a 62 kën. 62. Na ye 63. Ke wɔ lek luɔi shahadat man an jal gam dhil tök 1963. Wɔ cï gam ke cɔl Bor Elementary. Thukul ke tɔ̈ baai tënë ye Malek taban, ku yen Bor. Bor ë thoŋ Arab, cï Arab wel thoŋ Arab. Ku Malek ë thoŋ Malek. Malek missionary school. Missionary school ë thoŋ Malek. Wa jäl bï kuɛn dhël tök. 63, na 64, ke wɔ lɔ thïn de rou. Na ye 65, wɔ nyuc pɛɛi tök, nyuc ku lok dhël diäk. Kën thukul duɔ̈n thok thiëëk lan wɔ ye. Ajɔl ya pe man 64, wɔ jɔ nyuc, wɔ jɔ lɔ dhël diäk. Na jɔl a göl, kɔc aa jäl lony pɛɛi tök, pɛɛi thiɔ̈k ku rou, pɛɛi tök, ben we jäl lɔ baai. Awɔc imtihanat acuk looi ɣɛn, the results aake caal, ku wɔ jɔl tiit kɔc aake gɔ̈ɔ̈r rin. Mïth wɔ kuac ayï cath ke cök. Jal kuc mïth ke gɔ̈k ke ke yï cath ŋö? Mïth ka Thɔ̈ɔ̈c ku Tui ku Nyarweŋ ku ŋa aake jɔl riɛth. So yïn la gɛ̈t. Na ruɔ̈n piny ɣɔn akɔ̈l yic. Ke Abur Apec moc Malual Agurbar. Dhuŋ nɔm Sultan, bɛ̈ny Pariak. Ke cɔl Abur? Abur Apec. Sultan Abur Apec. Cieŋ karpet, yuk ŋën cieŋ karpet, ku cieŋ kot. Jɔl a geer ë dhuŋ nɔm paande cït kë nɔŋ amar cïn bäny cɔl. Dhil, and I'm sure dhil a bï ke yɔ̈ɔ̈k ka nɔŋ jiëny, anɔŋ Anyanya bɔ̈, Junub bɔ̈. Ku dhuk ya Abur Apec ke, le ke moc kën thuak ë cɔi, kamis ë cɔi ŋö, can yï malak ya Bor tɛn. Nake. Ya röp ka Anyanya. Ya jɔl Anyanya ke jɔl tuɔl ke Junub man ke. Okay. Ë cɔi Junub ɔn ke ye ken guɔ Anyanya. Ke ken guɔ Anyanya. Jal bɛ̈n tɛn na jɔl le ke dhuɔ̈k ke jɔl ke ta mushare. Wɔ la bɛ̈n wɔ kat thukul yic, buk ke bï ŋën. That was my first time ŋɛn na raan cï thok. Raan cï thok. Ë raan ke aŋën ë nyuɔth raan ë tɔ̈ thïn ënë. Yen kɔn ë gɛl ë mïth. Jal bɛ̈n jɔku daai ta mushare. Cïn karpet. Wɔ ye cuɔu roor ku jɔku daai. Jɔku jal. Na le bɛ̈n le ke lɔ thii bɔn köl. Ke tik thukul. Ke jal a liɛm a. Ë baai. Jal a liɛm a baai kën. An cï baai liap, I remember kɔc kua jäl këtï, alɔ Kɔl Nyɔk. Nan piny ë yamɛi. Ku lɔŋ a Bor kɔn cï jäl ku lɔŋ a Thɔ̈ɔ̈c ë alɔŋ piɛth. Go thɔn, my father thɔn baai, du ber bɛ̈n baai, wɔ cï jäl, wɔ cï lɔ ŋadi, wɔ cï lɔ Thɔ̈ɔ̈c. Wut ë tɔ̈ Juet, a Kɔl Nyɔk. Gäär wën ë mïth ka Thɔ̈ɔ̈c. Wɔ gär wën ë mïth ka Thɔ̈ɔ̈c. Anɔŋ cï bï lɔ wɔ jɔt ke Komor. Na bï ka jök jök ku ke cï thiaŋ. Go nyuc. Ajök ë thiaŋ cï rɔt tɛ̈n. Cïn piu go riɛth jäl dhuk tɛ̈n, ku jɔ yɔɔt piny kë dït dɔn. Cï bï lɔ wën ë mïth Pathuyith tɔ̈ ke wɔ thukul yic, raan cɔl Kuën Kuany. Raan cɔl Wan Rɛ̈ŋ. Cï bï lɔ ba lɔŋ den. Nɔn ca wën wën a wën Magɔn Anyuat. Magɔn ke gɛm wɔ ke thukul yic, wɔ ye tɔ̈ ke dhël tök. Lok dhël rou, wɔ cï jal nyuc lɔ dhël diäk. Jɔl wɔ lony acan, bu jal dhuk, bu bï lɔ dhël diäk. Ba jɔl guɔ liääp, bï lɔ wur ba jal lɔ Kɔl Nyɔk. 65, yen ye run 65. Ku 66, ku 67. A run ke cï jal rac lan wɔ Anyanya. E jal bɛ̈n, e cɔl Junub. E cɔl Junub tueŋ. Cɔl Junub. Anyanya jɔl piac bï jal ba tuɔl ë tul run nɔ. E luel ë Junub ë bɛ̈n. Ë Junub ë bɛ̈n. Man ye ke thɔɔr ya. Aya jal bï piŋ nɔŋ bäny ku lɔ luel a ɣɔn yen kɔc la cɔɔl kɔn yen Abur Apec la nɔ. Malumat akë cï bɛ̈n nɔŋ ala rap adë ke ŋäde ya bɛ̈n ka tɔ̈ hal ya wa tem. Anyanya. Abäny ake yök ke kɔn bï tɛ̈n duɔ̈k ke. Duɔ̈k ke nyuc. Ye jal luel a kɔn dït ye jal nyuc duɔ̈k ke nyuc ku jɔl ë dhuk bäny. Ke ka ba tem akɔ̈u. Yen ka nɛ ŋäde göl ë tɔŋ ka. Kɔn tɔ̈ kor yïn Ajak ake kor cï dik ake ke cï mat. Tajir cï lɔ tiɛɛr pa ke tɔ̈ kor yï lu ya ŋa këriëc bɛ̈n nɔŋ dukɛn dïr ke raba yö ë tï ŋö yö ɣɔc ë tï. Ka cïn ke diɛɛr Madiŋ. Ye ke dït ë cï gäk ke tï. Ɣɔn ë raan ëbɛ̈n la raba ye dhuk ke la mat kënë. Ë la mat kënë raan në mɛ̈th den ye rëër. Ake bï luaŋ wei, bɛ̈n acïn arëm cï nɔm. Ake bï luaŋ ënɔ kɔ̈u, lek bɛ̈ɛ̈i ŋadi, lek bɛ̈ɛ̈i Madiŋ. Ë jäl bï thök, that's the end. Ku tɔŋ Anyanya jäl a taf. Ŋadi jäl bï amoc. Kɔn ë cɔl Majiɛk. Jäl bɛ̈n ɣɔn biök ku Marɛŋ. Ënɔŋ thiëër cɔl Majiɛk, Majiɛk ka bɛ̈n yï la. Kɔc bï biök. Kɔc biök, ake wuɔr biök. Ake kɔc biök. Naŋ kɔc ë jäl tuɔl tɛ̈n ɣɔn yen kɔc tɛm röt. Kënë ajal a piŋ kan cï tɔ̈ Akɔl Nyɔk ku luel abaai lɔ̈ŋ moc yic Madiŋ. Luel a jɔ amoc ke. Tau, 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 ke bä ra kɔc. Luel jɔ moc ke go. Jɔ moc ke go, go luel ye jɔ moc. Jɔ moc ke ɣɔn ke gac ke kɔc moc, jɔ raan jɔl miöt Madiŋ, jal bï nyaŋ wei. Go le tɔŋ ka. Na ye 1966, ke Uncle Elijah Ajith la bɛ̈n, Ajith Mayɔm. Ajith Mayɔm. Warampi. Bï ke cï dhil jɔ nyuc Bor, ke na cï nyuc ke cï raan ye bɛ̈n nɔ̈k. Cï riɔ̈ɔ̈c jɔ dhuk barracks, piny ë la lek. Ku jɔl kɔc cɔɔl ku luel bɛ̈ɛ̈i ke mïth thukul ë liu Malakal. Ë bï cien thukul ɣɔn 65. Ë bï cien thukul 66. Na jɔl bɛ̈n 66, ke jɔl bɛ̈n jɔ nyuc Madiŋ. Amanë kɔc ke kuën ɣɔn Malek, ku kɔc ke kuën Madiŋ. Ke bï a bɛ̈ɛ̈i raan cï ŋic, raan cï piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c mɛnhdiɛ̈ ŋic la lɔ rɛ̈ɛ̈c. Kën bï bɛ̈ɛ̈i. Raan cï ŋic mɛnhdi bï la dɔm cin, wɔ cï ke bï la bɛ̈ɛ̈i, bï wɔ paan Ajith. Kɔn la bɛ̈n ke mïth ŋa? Ë kɔc Mabur thok, luel mïth aŋic ke bɛ̈ɛ̈i bï jɔl Mabur jɔl lony. Bï jäl jäl ke yuk wei, bï jäl jäl jɔl dhuk. De run ye thukul Malakal. Thukul cɔl Majama Madaris Junubia. Ë thukul dïït, naŋ mïth Akobo, naŋ mïth ke ɣɔn thukul an cï thiëëk, an bɛ̈n arëët bï cä active in thukul ë liu. Aman yï ŋic yï Doctor Agɔɔt, yï Alin Apɛɛc, yï ŋa ke gɛ̈k ɣɔn, de gɛ̈k Gärmalek, yï Ayɔm Mac, yï wën wul ɛn akuma, yï wɔɔk, yï Magɔn Anyuat, acä kuen ë kë cï gäk, yï Gäräŋ Deŋ Aliɛɛr, yï Mac, yï Mac Wiɛu, kulu. Ë jäl akor ë ti classes ayeke liu. Raan ë ye thok gɛ̈t thoŋ Arab, classes ë Arab aake liu. Kë cɔl tadrib al awaliya. Elementary by then. Jɔl a 67, 60. Who is, ya akuma man, ya akuma Malakal, ŋa ke muksul ë thukul dït? Ë thukul ë Ministry of Education. Okay. Yen ke cie jäl organize ya. Kɔc aa lɔ wazara ku gär kɔc rin ku jɔ kɔc lɔ jɔr. Miɛth aya akuma bɛ̈ɛ̈i. Wec ke tɛ̈ ɣööt. Man ë thukul a jäl bï liu. Gism al Ingilizi yïn lɔ kalam al Ingilizi. Raan thoŋ al Arab lɔ kalam al Arab. Ɛn raan tadrib al awaliya because ɛn kuën Bor. Yïn kuën Bor, Arabic. Ku këri man lɔ nya ka ɣɔn kënë cul agɛ̈k ɣɔn gɛ̈r. Ë jɔl a Malakal. Aman education de, ë generation dɛn ɣɔn ë cï bï tök ke coping up kën education, Majama Madaris Junubia thukul athiɛk ŋɛdi. Man wɔ ke tɔ̈ wan, yen ma dhil Nuɛɛr ë thukul piɛth arëët. Man wɔ nyic rëër wɔ generation ɣɔn ë bɛ̈n. Bɛ̈n. Bɛ̈n ye kɔc tɔ̈ Akobo ye raan tɔ̈ nɔk mïth ke Bor. Ake tɔ̈ kën wɔ. Ake la bɛ̈i thukul dït ye looi ŋɛk jäl bï a nyuc ku le tueŋ. Ba jäl duɔ̈n nɔŋ rɔt. I remember kë cɔl education system ë bï waar, raan ë cɔl Mahidin Sabir, ye Minister of Education. Ɣɔn ë ya 4-4-4-4. Na 1979, ke wɔ kör bu jäl nyuc, bu jäl nyuc run bï bɛ̈n. Year 12. Ke war system. Le two classes le ke bɛ̈i. Jɔl wel, jɔl ŋa jɔl wel from elementary to primary. Ku man wɔ ka gɔl, wɔ cï jäl bï lɔ dhil dhïc. Wɔ ka gɔl dhil dhïc. Malakal tɛ̈n. Malakal tɛ̈n. 69. 69. Loku dhil dhetem. Loku dhil dhetem. Ku tïŋ wɔ thok jɔt wɔ. Ler wɔ dɔŋ. Dɔŋ elementary. Adɔŋ elementary. Wɔ cï jäl lɔ, man ɛn nyuc 1972. Të bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n. Dɔ̈ɔ̈r jäl bɛ̈n aka tul ke wɔ tɔ̈ tɛ̈n kën wɔ piac ke moc ya. Ku jɔl dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n. Man wɔ ca lɛth bï akur tɛ̈n, ku leeru ke ma nyanya yic. Bu lɛth kur ku jɔt ke cuɛl, yu la yen nyanya le ke lɔ wɔ miɔɔc miöör, loku bɛ̈n dɔŋ. Dɔŋ elementary. Tɔ̈ gai tut thïn, kën raan cɔl Mabir Riak. Ke ka ke bäny ka nyanya, ka ke jäl kun nïm të cɔl Abɔŋ. Ŋɛc wɔ ke la yök thïn. Acï jäl bï nyuc guɔ gam Bentiu Intermediate. An cï bï la gam, an cï bï la gam Bentiu Intermediate. Man wɔ ke kuën wan, mi juic Nuɛr Bentiu. Bentiu Junior Secondary School. Ëtɔ̈ ënë, okay, na bu dhuk ciëën na. Ai. Ë run kun Malakal ca thoŋ Culuk, ca rɔt piööc na. Kɛn piööc. Okay, kɛn piööc. Kɛn piööc, thoŋ Nuɛɛr ya, ca piööc maath. Ku na ŋa taŋ, ku na ŋɔɔk, ca ŋɔɔk la nyic, cï la dɔm. Ŋɔɔk anyiɛɛr rëët, wɔ ke ca wɔ mïth ŋɔɔk bu lɔ helei. So, akuɛɛt ke ŋɔɔk ke thiëër or something. Kɔc diäŋ agɔ̈k kën wɔ ku dho taban mɛth ya ëdä. Wɔ ke tum cath awɔny yic individual kɔn math kën wɔ gak ke cath. Ke jɔl a yï wɔ kɔc wudë ɣɔn cï lɔ dɔŋ ye kɔc ba yï piŋ ŋö? Ye cïn piŋ. Cïn piŋ. So yïn mama piŋ ku baba? As, no. Yïn tum gɛrɛ yïn jal piŋ, cïn yï lony ajaza, yïn jal bï ɣɔn dul ba ke jal bï. Ye ŋa wo kan piny wo bï yïn ajaza? E akuma. E yï cam, e yïn ticket bï yïn wën cam. Ku yïn ticket dhuk bï cam. Awo, so awo ticket ayek muɔk ke? Ticket ayek muɔk, yani. That was. Ai. Ku akuma arë buar ni. Akuma la ara buar. Thukul ake jë lieu. Ke jë lieu, ku yɛn ticket, ku yɛn cam maburi. I remember wɔ ke yɛn gïric ke dhorou. Ku kɔc intermediate, kɔc wusa ke yɛn 12. Ɣɔn wɔ lɔ madharat. Biök wazara ye thor ku ajer. Wai jam, yöŋ yen wɔ yɛn gïric ke dhorou. Aya nin ke diäk. Yöŋ yen wɔ yɛn gïric ke dhorou. Wɔ nɔŋ yic wɔ yɛn gïric 12 cï kɔc intermediate. Ke jɔ luel kɔc ka dït week, ke luel ku kɔc ka thöŋ kën wɔɔk. Bï luel, okay, këduɔ̈n abï study, wɔ cï bï yɛn 10. Ë dɔŋ ala miëk wɔ cïn këna. Aliu ayek cam. Alɛth ayï jal aɣɔc kɔc kuɔn ku ca bɛ̈n wuŋ jɔl wuŋ duaai. Jɔl rɔ̈ alɛth ku jɔl muk ya wëu ku yïn ke jal aɣɔc këdun. Ɣɔn cï lɔ Bentiu ca la na run këdë? An cï bï la na run ke diäk. Ku jal nyuc run kɔc ke yïn ke yïn run looi ku jɔl nyuc run, run yïn la nyuc ke yïn alɔ. Yïn jɔ nyuc man yï ye 12. 75. 75. 75. Wɔ ke tɔ̈ wan yï Taban Deŋ Gai. Classmate. Okay. Wɔ classmate nɔŋ raan ë cɔl Karur ë ca piŋ atɔ̈ ni mugadam polisi. Nɔŋ raan ë cɔl Mohamed Khamis ë ca piŋ aluel tɔ̈ Bentiu. Wɔ ke tɔ̈ wan ya Weŋ Col Aweŋ. Okay. Wɔ ke tɔ̈ wan yï Maluk Manyɔk tɔ̈ ni. Jɔrɔl Maluk tɔ̈ ni aluel cï dhuɔ̈k naŋ mushkila nyin ke wɔ ba piny rɔm. So cula dït tɔ̈ wɔ, wɔ ke bɛ̈r wɔ mïth Bor. Ke cï lɔ thukul cie tïŋ. So wɔ cï bï kɔn Bentiu. I remember jak ba e pan tök, ɣɔn ler wɔ go raan ë cɔl ba kuny Mony Tuil. Kuën Bor, Bor Lusta. Aɣɔn ke lɔ ku ler business yic, tajir dït arëët, yï kuɛth. Wu man Sultan. O we raan wun yï Mony Tuil, governor Mony Tuil. Na ɣɔn gam wɔ ke ti go lueel mïth Bor abɛ̈n. Wɔ cï gam wɔ bɛ̈r for the first time. Wɔ mïth Bor. Bentiu. Bentiu al Junior Secondary School. Go lueel kɔ̈r ka. Ku buk loku. Jɔl wɔ mɔ̈ɔ̈th. Ku jɔ jam ɛn, ɛn ë kuën panduɔ̈n. Të cï wë bɛ̈n, ë panduɔ̈n. Jɔ lueel wë bä ke luɔi party. Jɔ miɔɔr, jɔ bɛ̈i bei. Ku jɔ wɔ cɔl, jɔl ba jɔl cɔl. Ë cɔl ŋa Mony Tuil ŋa? Ë cɔl ba kuny. Okay, ba kuny, okay. Ba kuny Mony Tuil. Ba kuny Mony Tuil. Cu wɔ luɔi party dït arëët. Ben miau ben bï kɔc dït miɔl miau ku miɔc wɔ cambu cambu kuɛth. Ku jɔ lueel liɛp kek abä pɛlɛ lieu thok. Në dhuɛc dït Bentiu. Ku yï thiaar rac Bentiu ku jɔku röt jɔr. Jɔku jï lɔc wɔ bɛ̈r kek adiɛr ke pɛi ke mïth Bor. Wek a pal medan. Pal medan yic. Jɔku rial ë thaar de poŋ piny yen kɔc ke thaar gur le. Jɔku bɛ̈n ku wɔ nyic style ake luel ka mïth Bor Juba ë ŋoot ke koor ëtï. Jɔku poŋ poŋ gur. Apiŋ awuɔ̈u cin buk jɔku nyuc. Wɔ cï ke wɔ mar ë kɔc cï man we didn't feel like ke pan pei tɔ̈ wɔ thïn. Wɔ ya run piath arëët, wɔ lɔ buk lɔ baai buk wɔ la naŋ. Wan kek ke wɛ̈t ke. Amana liäp dït jɔl nɔm liäp ë liu thɛɛr. Ajɔl a cawar roki. Ba e tök. Ba e. Okay, wɔ bï jal a bɛ̈n ka ke ya la piɛth. Ɣɔn cïn jäl thuk 75. Ka bï lɔ nɔ? Ɣɔn jäl thuk 75, an cï jäl bɛ̈n Bor. An cï bï lɔ bï Malakal, Malakal Secondary School. Ku thɔ̈k 78. Okay, yen jɔl, okay. Kën ë junior secondary school. Junior secondary school kënë. Kën ë Bentiu. Jɔku nyuc, jɔl wɔ gam Malakal Secondary School. Okay. Jal wɔ jal thuk Malakal Secondary School. Jal a jɔ yiŋ teaching profession. Okay. Man ɛn gɔl luɔi pɛɛi nïn tök, pɛɛi dhïc, 1978. Kan yï dupiööc. Okay. Ca lɔ, ca ka lɔ, ca lɔ ani teachers training wala ca bɛ̈n direct wɔ piööc ke in service training. Okay. Wɔ ke bɔ̈ at a time, jiël dupiööc ka la Arab. Lui ka Kamal. Nyiɛi ke. So, ku da lok cel kɔc dït kua jam wärkë, mïth thukul adɔŋ piny. So, wɔ ke cu cɔl amar, ku nyuuc ke. Amanan cï bï, wɔ cï bï lɔ Makuac, thukul ɛn Makuac cï duɔ̈t deserted. Thukul ɣɔn gɔl ke 73 or. Wɔ luny dhol tawala la loko wan yi Muhammad Sadiq ku jɔl a kɔk kɔk our colleagues. Acï bï jal lɔ ku ja piöc 1978. Ke rin baai ke Muhammad Sadiq ye cɔl ŋa rin ke? Aya wo le Aleŋ Kurjɔl, awo Aleŋ Kurjɔl. Ke rin ke? A ka rin ade ke. Ke ka ta. Ke utanda. Ai, wɔ cï bï luny dhol wan yen. Dok luny dhol wan awo wɔ thok run thok. Dok lɔ jɔl ku piöc Kapat Prime, ke me cɔi Makuac Primary School tɔ Kapat. Man wɔ generation acu piöc, acu ke piöc. Rune General ŋadi ke cawel bï bɛ̈i Jɔŋlei. Maluath Alier, ŋadi Akuei. Akuei. Ke cawel bï bɛ̈i ŋadi. Jɔŋlei bɛ̈n? Jɔŋlei bɛ̈n. Ke cawel bï bɛ̈i. Wɔ ke piöc abï cuɔl ku piöc. Now PhD student. Can ŋin, yes. Yeah. Kala ku jiëlku. Na ye rune, wɔ ɛn wɛɛr Baidit. Loku ber ku piöc Baidit. And 1979, wala gɔl ku piöc wuya. Lɔ ya Jaŋ Deŋ Biar yo ti col gai ke madir thukul. Col gai ke madir thukul. Ya Jaŋ Deŋ Biar a cak la yo. Ke piöc Baidit. Yi Garaŋ, a Jaŋ da. Yi Garaŋ Kur Manyɔk, Kur, Garaŋ de. Garaŋ Luɛm Manyɔk. Acak bï la yök, ku kɔc juëc yï kun Apollo, yï ŋa, acak bï la yök. Aloku piöcku, acïn ke looi koot yic man education wäär looi koot ye piath arac. Ku mïth aa ye piɔ̈ɔ̈c piath, acïn time den ë rɔ control. I remember wɔ piööc abï cuɔl, na le thëëk wɔ ku theny rɔ tïŋ la, ku loku piööc. Mïth kuɔ na nɛn kë nuan mïth, wɔ tɔ̈ wën ëkën. Doctor Kuak ë cä wël bï dɔm Jɔŋlei. Kuai Dɛŋ Kuɛn. Kuai Dɛŋ Kuɛn? Kuai Dɛŋ. Bai, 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 ke tɔ̈ tɛ̈n. Tɔ̈ tɛ̈n. Yï Mabur ake tɔ̈, yï Mabur Arɔl. Mabur Arɔl. Ai, cuk piööc. Ke nyuc tök. Kuai cä wël bï dɔm. Okay. Man ë nyin den käŋ, ë nyin man luɛth very intelligent, kën ë Kuai. Kën ë Kuai. Ajak piööc. Na jɔl yul, ke la naŋ shortage ë junior secondary school, ë dupiööc ke languages. Right. Ku wɔ bï jɔr from primary, naŋ kɔn, naŋ certificates. Ku wɔ bï jɔr wɛ̈ɛ̈r ɛn intermediate, man ɛn cï bï waar from primary section to junior secondary school section. Bï ya ŋadi, bï ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r intermediate. Bor. 1980. In Bor. An cï bɛ̈n Bor, ka Bor, cï liu Bor. Yï jal piööc. Now, if you can give us a small background. Kɔŋɔ̈ɔ̈r intermediate, Kɔŋɔ̈ɔ̈r liep na. Junior secondary school. Junior secondary school liep run ŋö? Bɔ̈ bei ke kɛn dor piɛth, but bɔ̈ bei ɣɔn cïn thukul Bor intermediate cïn kɔc daai. Go Kɔŋɔ̈ɔ̈r go ba bɛ̈i bei liep. Ku liep pei. Ai, lakin tɔ̈ lɔ yï la ɣöt bɛ̈n kek bɛ̈n. Tɔ̈ primary, bï la ke primary man. Ke primary man ke bï pan akim thok. Ɣɔk ke loi rɔt ke. Ke Malek Secondary School. Yen ke intermediate thɛɛr. Okay. Ka kuny yï Makër Col thïn ya rɔŋ thɔn, yï Col Gai, yï Makër Thiɔŋ, yï ke tɔ̈ pan akim thok. Ke tɔ̈ pan akim thok, yen ke intermediate. Ku elementary, ye wɔ tɔ̈ thïn yen ke tɔ̈ primary. Ke Bor Primary. Bor Primary. Okay. Na le jiëc bɛ̈n ku nyuc ŋadi. Malek. Malek. Ɣɔn. Tɔ̈ jiëc thïn, go primary push. Nyiɛɛi, jɔl thukul cï looi yen ye intermediate. Yen ye thukul ë ŋadi, yen ke jam looi yen ye intermediate. Ku jɔl, na ɣɔn cï ŋadi cï, na ɣɔn cï thukul cï kɔc aa da, go Kɔŋɔ̈ɔ̈r jal aliu të tɔ̈ primary B thïn, cɔl primary B tɔ̈ lɔŋ thïn. Man ake thiääk ya. Ake thiääk ya. Ake thiääk ya. So kua mïth Kɔŋɔ̈ɔ̈r area from Duga. Aliu ë liääp. Oh, cï liääp. Ë liääp. Just depending on, arin bɛ̈n ake tɔ̈. Okay. Lanu Kɔŋɔ̈ɔ̈r taban yen ke headquarter district. Headquarter district. So na tɔ̈ Bor ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï dhil ca. Okay. So ë liääp. Ayï Luɛnh Gäräŋ Apiu ake gɛ̈r ŋadi, Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r Junior Secondary School. So go yï jal a move now to jal move an cï bï piööc. Man yï Deŋ Dau ayɔ̈k ke tɔ̈ dhil rou ka ya dhil tök. Nɔŋ Cula Dai ca ba kueen kɔc jal rat ka yuk ke yuk ke piööc tɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r Intermediate. Okay. Kɔc kɔ̈k atɔ̈ Bor Intermediate. Jɔl ke piööc. Acï piööc 80. Na 81. Na 81, ke la kɔc, ke dan. Before that, ye ŋa director of education tɛ̈n man in the area? Raan ë kɔn bɛ̈n tueŋ, Maka Tema, Maka Tema, ŋadi, Maka Tema Wol. Okay. Mak tem ke muk education. Pale. Jonglei, e yen. Na ber yul, ka Nan Kur le bɛ̈i. Nan Kur Agöl. Nan Kur Agöl. Le bɛ̈i. Ɣɔn jɔl wɔ jäl, kɛn jäl döör ye ŋa cï jäl bɛ bï tɔ̈. Lano na ye bï looi ke commissioner. Okay. Ku le ba nyaai. Tɔ̈ pɛi ku go la nyaai. So tɔ̈ da ka bɛ̈n intermediate ka ɣɔn cï jäl bï ya. Jɔl ku la politics. Cï ja jɔl bɛ̈n ke wɔ jɔl kɔc ke cɔl Ittihad al-Ishtiraki, ke party dï bï rɔn cï dɔm arëët. Yen kɔc. Ke la kɔc ë kërë district. Ala kac kërë district. Ke wɔ la bɛ̈n, ku luel maktab, aluel raan ë cɔl raan Makërcol ë la kuany, go tääu area. Area Greater Bor. Okay. Yen ke area. Ka we, okay, we cï lɔ now into the union. Ai, Makër ë cie yök cï kuany run ne. Ku jɔl ba bɛ̈n ku lui bless. Jɔl dhiac ke dhun nhial. Ka we kɔc Nimeri. We gur min party de. The party de, lakin popular, de tɛn on liberal pi. Ku tanu. Ake thiek ke, ake president party de. Ake duinya ke. One party bas. Ka we ka, Ye luet we cï party de. Raan bɛ̈n ë lɔ thïn gur awil bɛ̈n ke raan de party cɔl SSU. Sudan Socialist Union. Union. Ga cï wa jab la thïn. Na bï ke Abel Manyuɔn la wutɛɛu. Abel Manyuɔn. Ye wutɛɛu ke division secretary. Makër Kuluɛl ë lɔ parliament. As a MP. MP. Garaj. To the regional parliament. Ke cï lɔ national. Khartoum? Khartoum. Raan ë cɔl Agarac. Agarac. Ë lɔ parliament. Yen ke yen Makër lɔ nyinde. Oh. Ku jël Makër Kuluɛl go Abel Manyuɔn go tääu. Go tääu ne deputy da. Da Abel Manyuɔn. Da Abel Manyuɔn. Siasin dït ke ca ke shut down. Kɔc dït wäär cï ke nyic. Akɔr ka dït yi, ŋadi province level, provincial level. Okay. Kënë yek pal wɔ ja, wɔ ya people. Okay. So na jɔl ku kɔc wuya. Kak Nimeri ya ke ye kɔ̈k thoŋ, ya ke nhiar thoŋden, wɔ ke guɛl arëët thoŋ, thoŋ Arab. Thoŋ Arab, ku wɔ speeches gam thoŋ Arab, wɔ gɛt thoŋ Arab. So na lok bɛ̈n wutɛɛku. Ko Soromayo. Ka Abel Manyuɔn luel ë gam scholarship. Alɔ thukul yic. La jam Khartoum wala leno. Wa duŋ ɛn acting. Chairman. Ke ye ganun luel na cï pɛ̈i adhetem, ke raan cï jäl, kɔc aa lɔ intikabat. Goku bɛ̈n ku loku intikabat yic. Ee Garaŋ Kuei, ee raan cɔl Mawun, cɔl Mawun ŋa mɛn wala ku ɛn diäk. Goku kɔc kërë secretariat guɔ ke yuir. Jäl bɛ̈n ɛn ë full secretary. Secretary. Of the SSU. SSU, Bor District. Bor District, okay. Bor District. Ku bɔ̈ town de bɛ̈i bei, ku yïn raan cɔl Col Aleer Abit. Okay, yeah. But wɔ tɔ̈ tɛ̈n, ke assembly yen ke maktamda. So wɔ tɔ̈ thïn tɛ̈n, na loku kërë province, provincial level, ke ŋadi tɛ̈ɛ̈u, ke Bul Deŋ Cuek lɔ ku bï nhial. Okay. Lɔ Bul ku bï. Aloku. Tɔ̈ dɛn ɣɔn ka wɔ jɔl baai mai, ë Bul ka tɔ̈ tueŋ, ku bɔ̈ Makër, ku bɛ̈n muk district, ku bɔ̈ Jaŋ Deŋ Biaar ke muk Kɔŋɔ̈ɔ̈r district. Ke SSU. Na jɔt jak ler course, ka Kur Garaŋ lo kɔc ku kɔc wiir, go Kur Garaŋ go lɔ, Kur Garaŋ dupiööc, Kur Garaŋ Akuɛɛr. Go bɛ̈n ke yen muk party. So, wɔ ya diäk in the area. Ɛn secretary Bor District, ku bɔ̈ Kur Garaŋ Akuɛɛr Kɔŋɔ̈ɔ̈r District, ku bɔ̈ Col Aleer ke muk. Apiɛth jal ke naŋ influence wadë man, to under the, because by that time, ke regional government man yen tɔ̈ ke the National Executive Council ka dhiɛc ke operate. Yak akuma influence wadë yöŋ role duɔ̈n tɛ̈n? Role da wɔ monitoring ŋadi body. As the political party, the ruling one. An mem londa. Akuma yuku monitor, loi the policies ke government or not. And we advise, we also report on the executive. To the headquarters. Aye, that's number one. Another role, we policies the government. Aya ke bï juëër sharp. akuma bï këde looi, yak la gɔl wɔ lɛ̈k wɔ ke cath ku rëë bunin, lok wɔ lɔ bï duk, wɔ cie siasa da akuma, akuma bï këde looi. Wɔ la bɛ̈n yeŋö nuan cap, ayuk la yök kënë mar, ŋadï. Siasa da akuma yic. Ayuk la bɛ̈i ka nuan cap, kɔɔr cap bï ke luɔi ke. Ayek la bɛ̈i, aka ke tuɔɔc, ku la ye summary looi, ku kulu walaya, kulu province ye toc. Ka ka ya akuma ke lɔ juiir ke ku ber ke la mar, ŋadï. So role da was limited to monitoring, ku bu policies ke government, bu ke cɔl abï, man wɔ ke na duɔ looi tɛ̈n thok pɛi, wɔ cɔl baai, bu ka piɛth ka akuma bu ke. La we nɔŋ microphone, ku yen ka, yuku chance, siasa da akuma. Apiɛth, aca tïŋ ke ce ku nɔŋ bɛ̈n de Bor ɣɔn ni Mary, cï bɛ̈n ka bï tɛ̈n ke we active wala before? An ke master of ceremony bɛ̈n de wan ciɛɛn. Bɛ̈n ciɛɛn. Bɛ̈n ciɛɛn de. Jɛr what, how is it? Because I've seen a very small video, ku guëër yen acï kawaja dɔm, but they copyrighted, so we cannot get it back. Ɣɔn bï yen. Taban ë bɛ̈n ke cït ku bï ku lor, ka ye lor arëët. Jɛl Juba tën wala nyuc ë matar? Nyuc ë matar. Ë cït ë lor ë kɛn de bɛ dor kënë. Na le cil, ka bɛ̈n riɛth open. Kuan muɔɔk, jɔl baai muɔɔk, jɔl baai muɔɔk. Cieŋ ka keke. Baai ŋau, ë liu. Baai ŋau by then. Ke yen bɛ̈n ku lueel, yak kɔc aa guɛl ka cï ke ŋadï, cï ke kuen ke ka cï röt wuɔ̈c, ka cï röt wuɔ̈c. Yen ke yen jam banade samahade, thukul nyïïr ëbɛ̈n kën yapsa de. Ke tɔ̈. Yak lueel cïn kë loiku. Jɔ lueel thilëŋ ë karaba dïït ariɛl. Wa thɛɛr tɔ̈ Bor. We jam cïn kë loiku. Ë tɔ̈ Bor. Go mïth pac jɛ ma shakal. Mïth ku luɔi ma shakal. Go lueel wazir taga. Go gom fok, kën akar bï lui man. Wa, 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 wa. Jɔl jal. Na yul, ku jɔl lɔ kɔc cam. Cïn dït ë juiir ku bï rɔt, an, kën nɔn acuk bɛ̈i, ku jɔ kɔc lɔ paan, yen paan wäär Kuɔl Mapatic. Ku le röör la ke leny luny piny, nɔŋ leny den ë. Leny den ɣɔn. Ë lueel. Na leny den ca tïŋ. Lueel la leny, lueel la ke jɔk, ke le bɛ̈i India. Go leny luny piny, go kuany. Na lɔ kɔc ɣöör kɔc bï la cam. Ke piɛny ku le röör ku bä wuzara ke cam. Ke kuany cï wazir, wuzara ke jɔr ke de ministers. Ku ë raan security ëbɛ̈n cop. Tara wɛ̈t ke nyanya ke kor bï piny le. Ha? Wɛ̈t ke nyadi. Wɛ̈t kɔr ke bï. Ku tum dhur, ku tum dhur ke la ku rɔm kɛn kɔc ku dhubi. Ku tiɛɛr yeth yor ke, mana bï cam game en. Bï cam game. Dɔl jäl. E jäl ya löŋ tïŋ, ku luel ke kɔɔr wɛt roki, wɛt war nyadi ke. Wɛt war nɔm piɔ̈th bï jäl. Ke liɔ̈k en nɔŋ insecurity. Ke cïn bï jäl. Akuɔk acu jäl bï cam ɣɔn thii. E thok ya, so bɛ̈n den cien ɣɔn, an e tɔŋ, ke ye le Rumbek ke jɔl le ku piŋ adi. Yïn ë juk yeth, lam Sudan. Jɔ juk yeth thïn, jɔ la ŋuan ke. Ke jɔ man ke ye Rumbek jɔ la thiëëk kɔn jɔ. Oh. So, agara jik rui jɔ, ke yen la. So, juk, awo bra jalo ke jɔ la. Cu mar mith tub an tub la ya kumna, wa cu kum raan e tuŋ liel an tub sanawi, e kuen malak an tub secondary school. Ti an tub ma ya kumna. Kum raan ye thic bɛ̈i. Ku cï ku piëc jök këdɛ̈i. Yen ka yïn jäl ɣɔn ku le thiëër Rumbek thok. Gal yen ɣɔn cien thok. Ana hawa, ka thiëc ke lor. So bɛ̈n de nɔn bï yen. E bɔ̈ ku ke du naŋ insecurity, yuku jäl bï piŋ ya ŋö ye bɛ̈ny jäl. Ke jɔl lueel ka kɔc raan wën ye thok bï tääu, yic lë. Anɔŋ kë cï lueel. Anɔŋ kë cï lɛ̈k ke dhil a raan security. Oh. Bɛ̈n in America, the last bɛ̈n de, wok ake lor. Taban mɛn yen jal ɣɔn jɔl yen a bɛ̈n ya. Wa jal, program ayuku jal looi man bul speech bï gam. Bul Deŋ Acuek. Bul Deŋ Acuek. Speech bï gam arëët. Ai, e lueel, أليس له من عاش الأحراج والأدغال في الظروف المعوضة، في الظروف بتاع مرض، ينقلب في نهاية المطاف وينادي بتفتيت الجنوب. Lagu wäär nïn dhiëëric, ku nïn ë cɔkic. Ku nïn kën karuɔɔr, ku bec, ciɛm dhiëër, yen cuk ba bɛ̈n bï lueel bï Junub bï wɛr piny. Yen ka ɣɔn kɔn during the division. Division, yen jam bï Junub bï wɛr piny. Yen ke lueel jɔl ë maluma ya. Na le par ke ye lueel, ya jama, mine was just an opinion. Ma ya le Junubin na loi wul. Ka bï dik. Ka bï dik arɛɛc. Ai. Raan jɔl la tim ko mani mere ca ne tiŋ di. Ba le te karar taban. Mine was just an opinion. Apiɛth bara, yïn, now you are into politics. Bo idea wër ka nyanyai ka. Because anɔŋ të cïn e lueel a ke wei e la mat wën e keek rok ke ɣɔn, ku they were pushing for this. Yeŋö real story? Taŋ keek, because yen I've talked kɔn ke naŋ clandestine group ɣɔn loi intelligence piny ëbɛ̈n, anaŋ akökölden, ke we ye politician ɣɔn. Yeŋö ca nyic ku yeŋö yak lɛ̈k before the 83? Ana wo kɔc ke jiëc ka bï këden loi rɔt ke ka bï nyic apiɛth. But wɔ ka ye ke lueel, jiëc ajɔt të kɔɔr bïn laar shamal. We Junubin yu nyiɛɛi jiëc shamal, Addis Ababa agreement ka kɔɔr bï dismantle. So ye Junubin man kënë, jiëc ke Junub akɔɔr we nyaai maath, can bï këriëëc maar. Problem de Junub eli. Aye mɛk ke cïr ke nɔŋ kë lueel Arab. Man cä nɔŋ gulat bï ke waar Junub, ku bï ke laar shamal. Yen ke dït ke na, yen ke number one. Yen ke number one arëët, yen ye ke ɣok ke wɛ̈t ka jam, ku luel awɔ cï waar, ku na waar ma ke luel ku ke nɔŋ kɔc. Aye luel ke cuny yic. Kë dït ram nɔŋ ka thii kɔ̈k ke minor that I need not to talk about them. But yen ke de nɔŋ ka ke ya triggered. Ke re ye transfer kɔ̈k. The transfer of the army. Ai, bï ke laar shamal. Taban ɣɔn bï ya mar ɣɔn, taban. Ku ya lip de temon ka yeke de. Ke bï ke ya jiɛɛi Junub. Wala yeke 12, yeke de tem an cïn nɔm jäl maar. Kɔn ye, ake bï piööc, ku ka ke bï la dhuɔ̈k Junub, aka ke lui, ake lui Junub. Kɔ̈k ke ka jäl luel aka bï ke waar. Kënë ke nyiɛɛi. Ɣɔn ye wɔ jam rolda, wɔ ke mat, wɔ ye kɔc dït, ke cu ba duɔ̈r thany akuma. Wɔ ye kɔc dït ba, yeku luel wɔ kënë bï gɔl panda, cï panda bï riɔ̈ɔ̈k. Na gɔl ënë man ke force dït de jiëc ëbɛ̈n abï biɔ̈k baai panda ënë. Ku ka bï kɔc yiɛ̈n macakel. Na lɔ kɔc mat kënë ke wɛ̈tkë. Khasatan ya Alier Maŋadit. Ɛn kën Karbino in kɔn tɔ̈ Pacala. Ya Alier, ya Kuɔm, yï ŋak, yï Manyaŋ man. E luel wɛ̈tkë kënë ye ciɛth kë cï baai bï riɔ̈ɔ̈k, kë duɔ̈l luɔi kë. Yeŋö ye wei bï gɔl ënë, ku bï gɔl baai pan Bor. Ku na gɔl Bor ënë, ke ka bï riääk abï bɛ̈i. Na nɔŋ kuma bɛ̈n abï nyin wɛl, kɔ̈k baai riɔ̈ɔ̈k. Kënë ye lueel, go lueel awɔ nɔŋ an agreement abï rɔt gɔl bɛ̈n Junub ëköl tök. So duɔ̈k riɔ̈c ë kënë. Duɔ̈k riɔ̈c. Ai, bï rɔt gɔl Junub bɛ̈n tök ëköl tök. Ë tök. Ake jam ku lueel, këdït abɔ̈ ayöt. Kërë yï nyuɔɔn kënë yï. Kɔc ror, Anyanya two abɔ̈. Ke yï lueel Anyanya two abɔ̈. Anyanya two abɔ̈, ku këdït abɔ̈ bï Bor ënë. Abï tuɔl ëmɛn. Abï tuɔl. Ku tɔ̈ ke ke bï rigid ya, because alë bï nɔ̈ të col yïn ë mɛi. Mɛi jam thïn. Mɛi jam thïn. Yes, adek miau tawala ka moc randomly. Yes, they were wild. Ya Kuɔm. Miau tawala, jɔr jir ke ku tɔ̈ ba ye cï tɔ̈ ma yobele. Man na col jany kɔc ya yïn lë bï wo cï thiai dït. Abiɛth, ya Kuɔm, abiɛth, ya Kuɔm kënë Makacip cï kan de tɔ̈ tök de John Makacip. John Makacip de ke liu tök. Atɔ̈ tök. Because aca ke la yök ke athöŋ ni ma. Atɔ̈ ya. Makacip ka mu ŋadi di, ŋadi cuɔi ŋö? Oh, so aca la yök na, paani cɔl ni maŋ, paani cɔl ni duai tak. Yen ke mu Mutfeji, yen ke mu Mutfa. Ai. So, almuhim, ke wa lo rɔt ka. Na ɣɔn cï bï ya fajar ya. Acïn kɔc ë bɛ̈n, I heard, acïn kɔc ë bɛ̈n. And I remember cït kë nɔŋ guɔ cï bɛ̈n bï Bor kɔɔr reinforcement bï bɛ̈i, bär bï kuɔny. Ke guɔ da jalap. Ë cï kɔc yɔ̈ɔ̈k luel, "Oh, ca bɛ̈n nu." Cɔl. Ke kɔc yök ke Marɛɛŋ. Cï Pakït lueel, ala cï bɛ̈n Marɛɛŋ, go kɔc ca bɛ̈n, go kɔc duɔl. Rëër, so that thing ë cï tääu kɔc nïïm, këdït ë bɛ̈n ënë, këdït ë bɛ̈n ënë. Which at the end, acïn kë cï rɔt bï looi. Tɔŋ ë thɔ̈r, tɔŋ ë thɔ̈r. Now, dhuku back there to kɔn wɔ bï jabï lɔ kake 83 abu bï gɔl 83 alë. Lakin kɔn ku dhuk dhuɔ̈k du yic ku rɛ̈ɛ̈k du yic. Ɣɔn cï lɔ thukul yic, cï ca bï lɔ dhuk ku rɛ̈ɛ̈k yïn, An jɔ bï, ya pe yïn ŋa ke rɛ̈ɛ̈k? An jɔ bï jäl, an bï lɔ wur kën bɛ bï tɔ baai. Abu wor ku abï jäl abu ya lɔ mac tui. Na jɔku lɔ dhuk, an tɔ wuti, wɔ cï lɔ mac tui, bu lɔ lɔ të cɔl Nyam Cuk, yï tɔŋ ɣɔn ni bɛ̈ɛ̈r në kɔc të cɔl Lɔl. Thɛɛr kɔc abɔ̈k jɔr, diɛɛr yeke ker, jɛrɛ mabɛɛr, ja wac de lele biam lɛn. Ma, ya tɔŋ ke la thɔ̈r aneti. Ajɔku lɔ dhuk, akur Pathuyith. 1965, ke wɔ jɔl bɛ̈n jɔ mat wɔ dhuɔ̈k. Jɔku luel wɔ bï la rak, dhuɔ̈k atet. Ɣɔn ruëër? Ɣɔn ruëër. Goku röt ja kual. Matku ku jɔku röt kual. Na buku baai, ke wɔ bɔ̈ ku cïth wɔ tër. Jɔ ŋɛk lɔ ku ler paan de rɛ̈ɛ̈k de lueel. My father ca yɔ̈ɔ̈k yïn cï rɛ̈ɛ̈k wën na cäŋ Anyuat. Eeŋö? Ciɛk adï. Ma gɔt ke wär yïn dï. Acie yïn cï rɛ̈ɛ̈k wa cie. Ka wäär ba yen nɔŋ oda. Cie ke kɔn dhiëth wɔ, ku jɔ wɔ dhiëth wɔ ma gɔt, wɔ lup ka cie. Go lueel yïn cï rɛ̈ɛ̈k. Wɔ naŋ adï. Wɔ luam raak. Ke kɔc ka kedhie acïn raan a guai. Wɔ wari, wɔ wiir tuk, wɔ ŋadi. Wɔ yɔ̈ɔ̈k lɔ dhïn cï rɛ̈ɛ̈k. Wɔ na cie, ni rɛ̈ɛ̈k wɔ ma gɔt. Ku ma gɔt tɔ yï ke toth. Liu. Tɔ yï ke toth, deŋ ë lui bolis yï ke toth, lɔŋ ke cï tɔ. Ma gɔt ë lɔ, tɔ ti. Awäŋ luɛl baba, am rɔ kual. La wulɛ my mother, luam rɔ kual. Bï lɔ luɛk, rem amun nɔm ke dir bol, ke ca piɔ̈th miɛr. Wɔ luam rɔ kual, am lɔ. Go luel no. Alo ya we wur, tɔ cïn ma, ba dany. Luel ke nɔn raan cɔl wën ŋö dië ɣɔn. Ë cï raak, go wun lɔ ku rɔn nhom wɛ̈ɛ̈r abï ba dany. Aye wur yïn lɔ rɔt ba dany. Wär wulɛ baba amba, an jäl kɔr ka cï kɔr. Go lu yïn ba por tum dhuɔth thïn ke ne luel my mother, yïn ba por nom. Ayïn be dhul dhuɔ̈k. Dhul dhuɔ̈k cï mi dany wël, ë cï lo yïn dany wël. An cï ku muɔl wɛ̈t ka ke bï raak. Ɣɔn ë looi runë, ku pär run tök. Na ye run dɛ kɔc rɛ̈ɛ̈k, we raak after a year, year ë tɔ kam kɔc. Bï 1966, wɔ tɛ̈ɛ̈u rɛ̈ɛ̈k thïn, wɔ nɔm agɔt, ë jäl bɛ̈n. Ë jäl bɛ̈n, ë lɔ dhuk yïk. Wɔ rɛ̈ɛ̈k, wɔ ya Lir Nyɔk. Le Pol Liɛɛr. Ɛn, ku Magɔt, ku Lir Nyɔk, ku Garaŋ Anyuat, ku ma Kɔl Many Adol. Yï Pandiar Aluɔŋ, ya cäŋ ŋadi, wɔ rɛ̈ɛ̈k wei dupa dït. Pandiar. Pandiar dupa da. Okay. Da dhok kɔc acie thoŋ run. Lakin rɛ̈ɛ̈k wɔ, Pandiar Aluɔŋ. Garaŋ ënë dït, Garaŋ ka dït ma. Yen ka dït ma döl. Yen ka dït ma döl. Okay. Wɔ jï jap. Yen ja piu ma nyaŋ wïth ya. Yen. Wɔ jï jap lɔ thïn. Do wɔ rɛ̈ɛ̈k. Man wɔ ken run aken ku ba wɔ pɔl. Ku jɔ wɔ mar wɔ ye Malɔth, to ka wɔ ye Malɔth. Ku jɔ Nhialic guɔ looi. The same year ka cïn wɔ guɔ bï ja cɔl ja, ja lar. Jal dhuk thukul. Lar thukul. Abia ca yï, ca gut aɣɔn ka ca ɣa yïn ë waar. An jɔl bï gut Awaŋ waar. Ko Awaŋ waar ë deŋ yï looi. Waar jɔl looi ka jɔl yï looi thïn, go ku jal gut. Okay, ku na ɣɔn cï ca nɔŋ diɛɛr kun ke ca ka ke rin ca waar. An cie waar arëët, an ye yɔŋ guɔ diɛɛr pɔl. My brother, my brother, aye lueel, aliu, my brother Kur. Aye lueel an bï gut. Ke lueel aguɔ̈r. Lu my brother la kɔc acï gur ke rou. Madul. Ke lueel Kur durɔ ca kek bën a. Na ɣɔn an dhɛm Kur wei ku guɔ̈r. Na jɔl Kawaja bɛ̈n nɔn yen tuŋ jal, muɔn nhial. Muɔn nhial wut thok. Ke tuŋ jɔl bɛ̈i. Jɔku bɛ̈n, wɔ kat, kɔc cï gur almost 200 woŋ. Ke kɔc jɔl kar kën, Kënë ŋadï, kënë tuŋ. So ŋɛk lɔ ke waar warac ke. Ŋɛk ye rɔt thany, jɔl wɔ miɔɔk, jɔl a tuŋ karabany na je je. Jɔl wɔ miɔɔk, jɔl ba karabany na je je. Oh, e kur ke. E kur a thany ko. Wɔ kat wɔ jɔ mai thabu kawaja dɔm wɔ kɔn ŋadï. Wɔ jɔ kar. Wɔ jɔ kar. E jɔ. Miɔɔk ba jɔ ran karabany na je je ba je je. Acïn wën a wëlën. A waŋ akudaŋ. Acïn wën a wëlën yök, tuŋ de abɔ̈ ke kat ke ye wën man ciɛŋ kɔ̈u. Ajël ë lɔ Marial. Ke bï lueel baba yïn. Na ca jäl ku tiɛɛc jɔl akë yïn ca waar. A wën ye them, ku ye them, ku mɛth Medina ke cïn cä gook. Ku tuŋ de tääu nhial apalak aloi, pan anyi jo, pan anyi jo. Ku baba jal, Medina abï ka cï. Apiɛth, wäär anɔŋ kë cɔl, anɔŋ kë cuk, wäär dhuɔ̈k dai ke wɔ mïth thii. Ë ŋɛr dït dhuɔ̈k wur kënë dhuɔ̈k wur ke pɛ̈i röt tɛ̈. Hierarchy. Dominance. Ku kënë di, kën kërë kɔc röt cä, have you experienced that? Ya salam, kë piɛth arëët. Ɛn cie tɔ̈ wur arëët. Ɣɔn an tɔ̈ wut tï, ajɔl lɛn dhuŋ thii, ku dhuɔ̈k dït atɔ̈, kë ri Makëër, yï Acäŋ Anyuat, yï Mayol Deŋ Kuai, yï Aläŋ Kök, athun kek adhuɔ̈k dït, ku wɔ dhuɔ̈k thii. So na cï wok nɔ̈k riŋda, ye la yiɛ̈n wɔ. Na lok rok kï, wek dhuɔ̈k thii wek aa riŋ jɔ̈ɔ̈r. Yala jat kë riŋ. So riŋ ayuk jɔ̈ɔ̈r. Loku tem, loiku, loiku. Kuanyku tim. Yökku riŋ dhuɔ̈k dït ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Na lɛ̈k kɔc atëke, tëke dɔl yic. Kɔc kua ke piɛth wɔ ye mar ë dɔl yic. Baden a kɔc dït ka riŋ thim. Nɔŋ ye thim ke dït nyin, ku koor nyin. Ye dhuŋ thii nyin kuany ke koor nyin, na kuany ke dït nyin, yïn cï guai. Man, ye kë thiëëk aye cu liny ku kuany. This is an order. Ai, yen kë thiëëk aye kuany. Ëlë bï lɛ̈k cïn alöŋ këdï. Na cï jäl tuŋ par abac, ye kɔc dik, ke yen ka. Lakin yen kë thiëëk aye yany ke këdu, ŋa ba dhil kuany. That was an order. Aye lueel, kɔc aa cam yuïr yen yuïr mathɔn, wɔ ka ye la yuïr. So rem wën ye yuïr, ke cuk abdun bï rïïr, ka ke kɔc guai, wunda. So, acu experience ɣɔn tɔ̈ wɔ. Na cï kɔc lony dhöl ku cï lɛ̈i la nɔ̈, wɔ ye la yap ya kar ke dhuɔ̈k dït kä. Wɔ lɔ buk lɔc lëu na. Ɣɔn ke wɔ, na cu lɔ kar në London, you know, the same order. Taban wɔ cie la biök, ke ka ye la nɔ̈. The same order, ye looi buk la nyop röt kuï. Ku bï juëc na cï kɔc la näk rec, the same order. Now, Makir War, he seemed to have known you go each other pïïr together. Who was Makir ë dhuŋ yïn ë dhuɔ̈k? Ë dhuŋ dït. Ku ye, how was he? He look, was he naughty? You see, acï thukul dac bï jɔr. The lɔ thukul ya, anyhow, 59, 58 wala 59. Man, ye thukul ye dac jɔr ku jɔl adhuk. Man, a just ake yen bï bɛ̈n yen tɔ̈ ku wɔ. Ku kɔc, ce naughty boy, ya. No, ye jɔl, ye jɔl. Ee Jɔn, baden pial puɔ̈u cie kɔc ɣöör gup. Pial puɔ̈u cie kɔc ɣöör gup. Cie kɔc ɣöör gup, ee raan ë kɔc leŋ arëët. Okay, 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 okay. Ka leŋ arëët. Bï leŋ ba piɔ̈u kɛɛc na kɔc tɔŋ ka rɛc. Ka rɛc. Ba ye lueel ale rir, wala kï raan, don't misuse it. Ee rir. Ee rir, ee yuir. Okay. Ee yuir. Okay. Cïn guɔ̈p tɔŋ. Ku naŋ baba, this oratory raan ca kan yo, Madul ke ca ye, Madul ayo. Ke rɛ̈ɛ̈r ke na nyuɔn de jɔr ŋɔk wɛ lɔŋ tï. This oratory is a way of speaking. Ye kë lɔm ke taŋ baba ka, ka yok ënɔ, ka ye ŋɛ këde la piëëc piëëcde. And now my father tough. Jam. Ku yo na wun ya, Kur Anyuat was a chief, bɛ̈ny dït awai, bɛ̈ny Ater. So cï raan ë piɔ̈th ke cie, ke cie jam lëu. Ai, Kur ë bɛ̈ny. Man ai kɔc kuɔk ë lueel ke lɔm ke nɔŋ Kur ku bï nɔŋ wurkuɔn. Ai, ye ke lueel ya. Ai, ye ke lueel Kur was tough. Ë jam. Ku now that unique because on now on Kur work, 93, 94. Ku cɔk Madul jam ënɔ ke naŋ that unique voice, dhil pick up ë Madul ke jam. Ke cak ke yök ke na nyuan de, ŋa nyuan alɔ ka tɔ̈ röt piny, lakin Madul ye yor nhial tɔ̈ wal. Yeah. My father taban, raan piɛth panda wäär. Taban yen ke bɛ̈ny wur Ater. Wäär, man ka juëc ke röt looi wäär ke looi wuɔt tï, ke kɔc thïn, yen ke juëër. Jal bï thiik run nɔ, ku yïn thiik wudë? An thiik 1978. Yen ke can bɛ̈n ku jɔr. Nyande nɔ? Ee nyan Palek, nyan Kuɔl Kuur. Kuur Naai, Kuur Naai Ater ë pen. Ku ka jɔl tɔ̈ Palek akɔk Deŋdït. Akɔk Deŋdït. Aye kɔk Deŋdït. Yen ke can bï thiik ke run. Okay. Ku thiŋdiɛn rou taban, jɔl a wäär. Mïth tueŋ jɔl ku gɔl, so mïth tueŋ ye mac ye kaai. Mac ke kaai. Bɔ̈ wën cɔl Ayuɛn. So mac bï raan 79. Ë raan 79. Ku bɔ̈ wën cɔl Ayuɛn. Ayuɛn ë bï thou. Ë raan thiin yïlë. Jɔl col bɛ̈n. Jɔl bɛ̈n ë cök. Ja yɔɔr ror man ë bï naŋ gɛr dït. Okay. Ja yɔɔr ror. Man ë jal bï döŋ ya ke rou ke muk keek. An cï bï liu 85, 84, 85, 86, na 87. Yen jɔl wɔ bɛ̈n amaliyat ke bï Bor. Jal riäi jal bï lim. Yo kɔc baai ku luɛl juɛɛr kɔc cä ba ke dhuɔ̈n nhial. Wɔ loi cäär wan gen athär ku gen ke wäär cär wäär. Baad cï yuic bï Bor go wɔ yen luɔi wɔ kɔc commando. Go ke commander da. Jɔku bɛ̈n wɔ cït. Ja riäi bï lum jakë la jɔr, ke jɔl Anyuat jal la dhiëth. Wën cɔl Anyuat wäär. Wën cɔl Anyuat, okay. Anyuat jal la dhiëth. Anyuat jal bï dhiëth. Ku na ye thök ke Kur dhiëth, Kur man tɔ̈ Australia, kënë, kënë mac. Kënë mac. Na ler thï ke Dut jal dhiëth, Dut ke wäär thök ke jama Uganda. Atɔ̈ yen kënë jam kënë ɛn ayuɔ̈u. Ë kɔɔr bɛ̈n guɔ luɛl dupɔ. Dhil la ŋot ke rac, jam wën wään ŋot ba bɛ̈n ë tiɛɛr. Na le jɔl thök ke nyan kën awur bɔ̈. Jɔl a Kuɔl. Kuɔl Agar tɔ̈, Kuɔl atɔ̈ në. Col, ai, Kuɔl atɔ̈ man Agar Kampala. Tɔ̈ dhil rou. Ku tiŋ rou bɔ̈ ku jɔ. Tiŋ rou kai wun cɔl Jɔŋkuc, kai Jɔŋkuc. Ye nyan dï nɔ? Ye nyan Ajuɔŋ. Okay. Jur thiin, nɔŋ jur cɔl Diaŋ. Ku le kai wënden, ca kai nyanden awur. Go thou. Okay. Ku le wënden Jɔŋkuc. Tɔ̈ USIU, ke Kenya. Kenya, bï thök ke run. Nyanden ë cɔl Rou, gam Germany wäär, ke loi course de thoŋ Germany, tɔ̈ Mombasa man. Okay. Wa bï jäl bï la Germany. Jɔl a wënden Kur tɔ̈ ka en, tɔ̈ secondary school man, akun Bor. Okay. Mïth kek ake diäk. Okay, now jɔlku, na jɔlku dhuk back to 1983. Ɣɔn cïn tɔŋ jɔ rɔm abaai ë liääp. Jɔl ŋö yïn bï attracted ba jäl, ja bï jäl wudë? You see, kë loi rɔt, raan ë cɔl Acaŋ Anɔt, Acaŋ Anɔt nɔn Deŋ. Diana. Diana play a very great role. Wok nɔŋ gawa tɛn dɛn ŋadi, ë bɛ̈ŋ nyuc thïn, ku yen kɔc juëc bï dek cai. Ë kërɛ Australia ye juiir. Na lɔ ma jɛr gai waraga gɔr. Lɔ luɛc ca kɔc bɔ̈. Ŋö ma nyic thïn kë cï lueel thïn. A lueel ca kɔc bɔ̈. Kɔc dhaŋ bï lööm. Ku manifesto kuɛl ke bɛ̈i thïn. Akuɛl wek Madiŋ tɛ̈. Go, acïn ka yen ke photocopy looi ɣɔn, go ya nyuc ke Idi Anɔt ku gɛ̈t copy dït, gɛ̈t copy dït. Kënë acuk tuɔɔc Juba ɛn. Gɛ̈t kë kɔc cin? Ayuk gɔ̈r kɔc cin. From the text ku bɔ̈ ku gɔ̈r kɔc cin, cak tuɔɔc raan. Gɔ̈r, cu duɛn nɔt ë looi ku cu tïŋ looi ku cu gɔ̈t, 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 gɔ̈t ku tɛk. Lɔ ke bɛ̈i Juba ɛn. Juba bɔn gɛ̈r ma jɛr cie kën phot cin tiën ë photocopy. Jɔl ŋadï technology ŋoot ke koor ë town. Jɔl wɛɛr piny. Ke kual, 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 kual bï tɛk. Go kɔc wën, all the intellectuals, kɔc cï piööc, acï ke bä attracted. Ka nhior ɣöör raan mɛnh thukul. Abï thukul cu thiëëk tai tai ke cïn mɛth. Kë thiin jɔl aliam thïn tɛ̈n ya ye lueel thukul atɔ̈ ke liu. Ke liu. Ke thukul ke aba ke la yök. Ku bɛ lueel adhaŋ, ke je gäk aba la kuany, ku bär jɔk du mu dhïndu. Jɔl lo. Ka thii ka ke cï jal liam tɛ̈n ke jal liar. Ke ye ba jal nyuɔ̈th ɣɔn jɔl dony dhöl jɔl hunga. Lɔ de baai ka. Jal wën yï ŋa? An jal bɛ̈n. Okay. Yen kën a jɔl party. Raan ë cɔl Lual Thiɔ̈ŋ. Thiaŋ nyan Amoth Ayɔm. Khamis aman yom. Jal party dït abï la dït, jal lui pande. Jɔ kɔc nyuc cɔn thëëi. Go Kuamar jal anyuɔi. Mïth Bor kedhia. Jɔ lueel aloi ŋö? Wek wën ya cie. Wɔ, wan yï Makër Thiɔ̈ŋ, yï Col Gai, yï ŋa, yï ŋa, wɔ, yï. Go jal lueel, wek wɛ̈t ke kɔc acï yɔɔr roor, ke baai lok riääk. Kɔc dït ë figures, wën ye akuma ka cï ca yɔɔr roor. Ku muwazafin thii ter korkë, ba cïn të ber en dik thïn, kɔc ajël. Kɔc abï jäl lɔ̈k jäl nhial. Yen ke yï Makuëndeŋ jäl döŋ, yï Kuɔl Ajak, muk sujun, Makuëndeŋ yen bolit, yï Gɔn Ɣer Jök, ake tɔ̈ tɛ̈n, yï Bul Deŋ, yï ŋa kɔc dït kä. Kɔc ka dɔ̈ŋ. Dɔ̈ŋ, bï baai bï acia yök ë ŋö muk nyin ke cï rëër. Luel ka mïth ka jäl. Mïth ka jäl. Yen kë na jɔk bɛ̈n, ke wɔ jɔl bɛ̈n, jɔk mat wɔ ë wɛ̈t ka tëët. Jɔk luel wɔ jäl. Jɔk ka kuɔ kɔɔr, arööi kɔɔr ɣɔn, kuc kɔ̈u. Ŋadï jirkï ɣɔn ë dɔm kɔ̈u lɛ. Ɣɔn, kɔɔr det. Yen ke cie kuɛm. Yen ke kɔc kɔ̈k, kuc kɔ̈u, kuc kɔ̈u. Ku ɣɔc ɣöi rɔt kaku. Jɔku mat. Wɔ jɔl, nɔŋ dɛn ë wala rëër ɣɔn, jɔku lok rëër ɣɔn thii, wala rɔm wan ë Makër, Makër Thiɔ̈ŋ. Jɔ Col jɔ lë Makër luel wɔ jäl, ala mia. Jɔl wɛ̈t ka. Ai, nyaŋ ɣa nɔ, ku cath tök. A jɔl ku bɛ̈n jɔl luel capacity de rian bï wɔ cath. Bï wɔ laar agut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku jɔku la jäl. Jɔku luel yï liu rin waraga yic. Ba yï cï laar apɛi cï gɔɔt jiëc. Makhraj interest a jiëc. Na lɔr bï la bï departure order. Ba la bï departure order. Waraga ca looi. Ca jäl bï lɔ jäl gɔl lueel yïn ka bï kɔc bɛ̈ɛ̈i bei. Man cïn Makër jäl thaban an ke bï lɔ̈k looi, an cï bï lɔ̈k kɔc wan Akur Gäräŋ. Go area lɔ̈k dɔm. Go area lɔ̈k dɔm ayïn ŋa? Makër jɔr ë lar Malakal. Wan ja döŋ an amin mantika Junubiya. So, cï waraga jäl lɔ̈k jäl gɔt. Wɔ nɔŋ mu'tamarat tanshitia. Political rally. Rallies, de Kɔŋɔr. Kɔŋɔr. The following. Pancol Jɔŋkuc. Col Gai. Makër Thiɔ̈ŋ. Cär Kuɔl Loi. Kur Anyuat. Kɔc cï ɣɔn gär kërin. Lar bï jar, Guɔtic. Yen commissioner, Thɛny. De lar nɔŋ kɔc security. Yen kɔc security. Tɛ̈ ye lar, yen tɛk copies. Tök, aɣɔn nhiaar wɔ bɔk yɔt ku riɛnda yic. Man wɔ ke tom cuk jäl. Wɔ ke cuk jäl wɔ. Mathar tɛn riai. Bɔk ku cɔl riɛnda kac taban ku wɔ ke ŋadï gam waraga. Ku bɛ̈i bei yen ke ba thak adiɛn, min mantika Junubiya. Bɛ̈ny. Yuk luel wär ke wo manyda kɔl mia. Ni ku bɛ̈n. Aman wɔ yɔt wën Col Gai Makër Thiɔ̈ŋ, jɔku jäl, jɔku jäl. Loku Kɔŋɔr. Ë ma ler wɔ Kɔŋɔr wɔ cï la nyin, Akur Gäräŋ. La kar. Nyɔŋ thɔ bɛ̈i, bï services kuɔ. La ku ciɛmku. Ku cï wɔ yök ca Gai thiaan ɣöör. Gai Ca Gai Atem Kondo. Yen ke bɛ̈n ke bï kɔc bï kuath. Ku Yer Jök aa yï tɛ̈n baai. Yer Jök ke yï ke be baai. Man Yer Jök cuk bï nyaŋ wei. Wɔ cï bï jal the first batch, wan yï ca Gai. Jɔku guɔ la cil. Thukul de Kɔŋɔr ɣɔn, ku muwazafin tɔ̈ Kɔŋɔr ɣɔn. Jɔku luaak roor bɛ̈n, jal a yɔɔt aroor. Jɔku bɛ̈n, kɔc aa rëër Payɔm. Payɔm, ayen nyuc thïn, aluel an dababa kar cïï ric. Riac cuk ca dhuk. Aluel an dababa pɛɛi diäk kënë, ë kar cïï ric. Na lak thïn kanal, ayen jabï lɔ wɛ̈ɛ̈ric, thaa 12. Ku rɛt cï jal nyuc. Jɔku tiit Payɔm, na ɣɔn, bï thaa 12 loku. Loku jɔlu, jɔ kan cath, ya wɔ wa luɔŋ. Kɔc adhiɔ̈k ke tɛ̈n, adhiɔ̈k ke jam, tactic den ye bɛ looi. Të tök luel acäi. Aturuk acï yom akär wël. Turuk acï yom akär wël. Cï miööt kë dït piny. Kɛr kɔc nɔn. Kɛr röör ënɔɔnë. Ma kɔc akut bï lɔ kuɔny, bï kɔc la yith bei can, bï kɔc la tem lɔŋ tï. Cuk miööt ke muk miɔɔr, ye jäl guɔ pɔ̈l. Deny roor ku ka cär kënë wei. Jäl luel ke nɔŋ mujrimin thii ke cï röt looi tɛ̈ɛ̈n, ake luel ke cie wëu pɛ̈i yek but looi ke. Ala lɔ kuany a jɔp ke jï luny wek ku miöör cï kɛɛr wei ba cin na yek lɔ jɔɔr. Miɔɔr kɔc ye ku thëm ku këriëëc. Yen kënë abuk wul wïtku ke cïn tuk. Makar wei. Makar wei. Goku döŋ bɛth wɔ dhorou, wɔ kääc. A ŋö luel abä ŋö looi mɛn? Kɔc ye cï puɔk kɔc cin ku piny abï run. Goku luel udï ku kɔc. Na lok ku luel ku. Ya ka ya rebër. Ka miër wecin. Awën wɔ cak jam lau të liu. Jɔku luel ya jama cït këdä, cït këdä, jal cal. Kënë kar ke dhup ayɔm. Kënë kar ke la dhuk. Jɔl kɔn cï jäl bɛ̈n, jɔku la wɛ̈ri, wa cï jäl bï rut tɛm. Jɔku jäl ke yɔɔt aroor kënë, kɔc yɔɔt aroor ka. Na jɔku bɛ̈n të cɔl Panyaŋ. Jɔku nyuc Panyaŋ. Nyarweŋ nɔm. Nyarweŋ nɔm. Jɔku rëër Panyaŋ. Ke jɔ wa lɔ̈m kɔc athɛt, kɔc alui. Ke tiŋ ë col bï wei. Tiŋ dïtden. Tiŋ dïtden. Col ë jäl lɔ thɛɛr, cath ke mïth. Ku tiŋ Mabil Deŋ Thɔn, Nyawaŋ, cath ke wɔ. Ke cak gäi bɔ̈ ku cɔl wɔ ku lueel wɛ̈ɛ̈rkë, kuɛny kɔc, kuɛny kɔc, yen kɔn cï rɔt jäl group, raan thiin ëbɛ̈n, ë group, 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 koor. Jɔl wɔ kuɛny ke kɔc, kuɛny ke kɔc. Na le kɔc kuɛny awek kɔɔr cak gäi ke, ke bɔ̈ ku lueel adiäär kuc, abäk be wek kaken tɛɛk, we nïm ku bäk ke jɔr. Tum lueel aye diäär ŋö la diëër, okay, bï la thɔɔr kalam parak. Thuɔɔr dak, lueel cak gäi bɛ̈ɛ̈i ke thööt. Go Ayuel Bul lueel kën col gäi, lueel ayï. Ayuel Bul ë kɔc? Lueel aka thiëi. Acïl tuk lil man, ka jam lek kur dhɛn. Akuc objectives kuɔn ke. Ë kam yɔ̈ɔ̈r roor, jɔ lueel wɔ musakafin. Wɔ gab käŋ jɔr. Go wur jäl akur jɔk mɛr ke kɔ̈th, jɔl ke supported. Jɔk luny dhöl. Jɔk bɛ̈n luel ku tɛk ke wɔ käŋ. Tum wɛ̈t kɔŋ rɔt bɛ̈n. Yöŋ yen tiŋda looi cï kë cï nyin ŋɔ̈ŋ. Wɔ tɔ̈. Bïku ni ke bïku jɔt ke tiŋden ke mïth ke pɛc. Na yuk wɛ̈t Nyarweŋ la bɛ̈n, yöŋ yen tiŋda looi cï kë cï nyin ŋɔ̈ŋ. Go luel kar ca gäi. Jal jɔk luel na yup raan tök. Na yup raan tök, ka lɛ̈k ke yo ro ra gala kur dhɛn abac bï ke bï ya muɔi dhiën nïm. Ke luel ka cï rɔt looi. Ke jal bï ya cɛnda. It was very hard. Yen ke town cïn ne Nyagata very active. Amem Nhialic ë great. Wɔ cï bï cath. Aɣet ku wun adet. Wɔ du naŋ ade gor go dur wɔ duɔr kɔɔr cök. Go wɔ ba jɔ̈ɔ̈ny. Na ber ku jäl, jɔl buk thiai jak. Ke luɛk naŋ helicopter bɔ̈. Helicopter bɔ̈. Ande muwazafin ka bï ke kuany. Bï ke jɔr. Bï ke jɔr helicopter, ta ke dït jäl. Bilpam ë jäl thiɔ̈k, yen ë jäl cath nïn kɔc dhël ku jɔ kɔc la Bilpam. Jɔl lok cïl Bilpam. Ŋadë thiai jak wëya. Ke helicopter liu, ya lueth. Goku jäl wan dupa dɛ bɔ̈. Jiëlku, ku lok gäi tut aŋadë moc cï wɔ cök. Mɛi. Lok thiai jak moc yic. Thiai jak moc yic. Maria Nuɔɔr ë cï döŋ. Ë bɔ̈ Malakal. Kënë raan cɔl Agany Wɛk. Alueel ka muhandisin, alueel ke tiet ke tiɛɛr, acuk bï nyaŋ piny. Abï kar ka wɔ bï la dëër, wɔ bï la tɔ̈ ka tiet. Nyaŋ wei. Abï kar bï wɔ jäl adëër, lok lɔ Bilpam. Ku jäl man wɔ yök Karbino Bilpam. Ajɔku la cil ke nyic Makir Thiɔ̈ŋ Malakal. Makir tɔ̈ Itihad Ishtiraki Malakal. Ke nyic Makir. Kën nyuɔn, jɔku guɔ bɛ̈n. Ya yuɔl ë kuɔ. Ca bɛ̈n. Jɔ jam, ba wen maret abut dɔm man thiɔ̈k. Jɔ luel ba yek mut fa. Mim pa. Ku bɛ̈n ku jɔ raan jɔ yɔt thïn. Aŋu jɔ luel ke cɔl Mim Dɛl. Mim Dɛl. Dababa, Mim Dɛl, dababa, di. Cɔl Mim Dɛl. Karbino ke. Mo en dababa. Na wël ke cɔl Mim Pa, tiɛɛr taira. Cɔl Mim Pa. Okay. Na nɛn kë cï gɔ̈ɔ̈r ke ye wël le ye raan moc ye wël rɔt le jɔ raan rɔt yuic. Pan bu bɛ̈i bei nïn ke man, cï rac ba bɛ̈n, lakin ë cuk bɛ̈i bei thiɔ̈k. Jɔku dɔl lol ku ke dik. Jɔku lony dhöl, roŋ piath ke ye thiëëc. An ke tääu an bɛ̈ny group. Wën a wël an lir nyɔk ke arande. Karbino. Karbino kuany. Kuany. Na jɔl bɛ̈n ka liɛl abɛ̈n. Nyin thar Malual ë yör martaba ku thirir, ajak ke kur ɣöc yic. Luel akuany ke wɔ kɔc. Wɔ lɔ bï kɔc kuany, Aliɛɛr, kɔc cath pɛɛi, ka dak, ka ke kuany. Pancol kuany kɔc, wala ca kuany, ka ke kuany. Ka bï lɔ jɔt thirir, ca kuany. Bɛn cït bɛ thiath pɛɛi cï tac akor cök. Go gal aguɛl nɔŋ yï Makër Thiɔ̈ŋ kënë Col. Col Gai. Col Gai. Ku Jɔn Mal awän cï nɔm määr wën Jɔn Mayïk. Go ka cɔl abar. Ayɔ Pancol guɔ luel ë. Kë ya liɛl lɛ̈k yï luut guɔ luel ë ɛn cï rac. Go ayɔ Pancol ë. Rok ke ca lɛ̈k wäär luel cɔl ca lɛ̈k rok wäär rok acï kɔn riɛɛr nɔm. Duko gɔl ya. Wudun du kuany, du kuany ku laar keek de kɛp ke de lɛl de kɛp rït de. Dɔk lɔ juc këna. Ca liɛr ca la guɛl Pancol looi ku kuc. Guɔ la bɛ̈n. Anu diɛɛr in lë bï. Kɔc ke dhïc, kɔc ke dhïc fasila, kɔc ke dhïc laar ke. Alë ke yor këna gën ke nïm acï ke bï laar ë taŋ. Agen, a ka ke lek bɛ̈i nyin thar Malual. A ja bï lɔ lek. So wɔ cï ja bï la rëër ë taŋ. Man tɔ̈ wɔ ë taŋ. Wɔ cï bï la kuany wɔ thiëër, ku wɔ ye translation looi, wɔ ye kɔc waar thok. Na nɛŋ team de UN cï bɛ̈n, wɔ ye kɔc waar thok. Jɔ luɛk raan nɔŋ leŋ den dë, wala raan nɔŋ thoŋ den dë. Ku guë raan abuk piŋ ke mac. Ai, wɔ ka ye ke thiëc. Nɔŋ lueth cï ke juëër wɔ buk ke ya juiir thaban. Oh, wek cï ke oriented. Ba wek oriented. Ku jɔl ke ya juiir. So na lë cï bɛ̈n ku nɛŋ team bɔ̈ wɔ ka bɛ̈n, wɔ ka tɔn. Oh, yeah, so yen ë të gɔl kɔn yen, na tom yï tïŋ jam ka waja ke ye thok. Nyiec, cï lueel aye wek kɔc tök ka. So wɔ kɔc waar thok. Na lë wɔ ye yen acar abir. Nɛŋ en team dɛn cï bɛ̈n, wën cï gäk rac. Aman wɔ cï bï jak, wɔ cï bï a bäny. Alë wɔ të, col yen acar adë, ku yen acar adë, ku ɛn wën acar adë. Ɛn ku col ku Makër. Ku wɔ tɔ̈ wɔ, man wɔ cïn dhurup wan ke taŋ. Akënë wɔ. Ayuk ke kur nïm ku cɔu ke tɔ̈. Baden wɔ jäl ɛn la mɛi. Nɔŋ bïth ke bɛ̈r facility. Ala mɛi, wɛ̈t ka ca yɔ̈k aduɔ̈k lɔ. Ku ba jal, ala wɔ. Ka guɔ lony dhöl man jal a training ë jɔl. Ali wɔ tɔ̈ ë taŋ wɔ masajidin. Wɔ masajidin. Na ɣɔn wɔ jɔl cɔɔl jɔl lɔ dabunga ka jɔu jɔu ɣɔn cïn jal bɛ̈n acï thaat thiɔ̈k. Nɔŋ kɔc röt bï ya kual thaban. Ke lɔ dhuk Bor kɔ̈k ka bï ɣet kɔ̈k ka nɔ̈th lei. So wɔ yɔ̈k ajany kɔc. So wɔ rally cɔl thiëëk buk kɔc yɔ̈k wɔ duɔk röt. So can am pɛi ke de man ë taŋ before ben wela training. Wɔ lɔ pɛi dhïc. Ka ler wɔ, ku wɔ tul pɛi diäk. Wɔ bɔ̈ pɛi diäk. Wɔ bɔ̈ pɛi diäk. So wɔ cïn a 2 months. Wɔ nɔŋ kɔc cï cieŋ, nɔŋ kɔc yök wɔ ke cï cieŋ. Jɔl lɔ kën wɔ, na pɛi dhïc ke jɔl kɔc lɔ meidani. Jɔl kɔc bï luny dhöl jɔl kɔc lɔ meidani. Man yï wɔ lɔ meidani cï. Wɔ cï jɔl lɔ meidani cï. Na yul ɛn cï nyuc wën kɔc istikhbarat. Okay. Man wɔk ya, wɛ̈t security wäär yek piŋ rin kedhia, ke wɔk ë tɔ̈ tök. Wek ë officers, wek ë tɔ̈ tök. Wek ë personnel. Na ca lɔ security yïn cï lɔ cuɔr piny. Yïn ye bï looi ca wec, yïn cie. Yïn cie yen ane aya, jɔ bï lɔ kedhie. Jɔ bï lɔ kedhie. So wɔ cï bï luny dhöl, wɔ cï bï lɔ. Man batch 3 intelligence ɣɔn. Bɛ̈n. Batch 3 bɛ̈n. Na kɔc juëc yïn muk amin, kɔc juëc ake kɔc kuɔ. Wɔ cï bï lɔ. Ke cï bï lɔ course yic. Wɔ lɔ pɛi dhoŋuan. Na ye pɛi tök wɔ bɔ̈ for general. Within Ethiopia? Ethiopia, looi ku Addis Ababa. 3 months. Ke looi ku jɔku lɔ dhuk. Bɛ̈n ku jɔl wɔ tee, man ɛn cï bï tee. Nan le wɔ dhuk, looi graduation. Ɛn cï bï tɛ̈ Bilpam, General Headquarter. Headquarters. Ɛn ɛn bɔ̈ cït. When the whole of 95 luɔi General Headquarters. 85. Ŋadë 85. 85. 85 luɔi, 85 luɔi General Headquarter. Within the Rasa Bany wala? Rasa dït Bilpam General Headquarter kë dït cï juiir. Cïn thɔn duɔl dït looi, ku ŋa ku nɔŋ forces around. Kuen ke tɔ̈ makam bɛ̈ny thïn taban. Ë bɛ̈n, dhuk, bɛ̈n, ë lui, bï lui tɛ̈n ku dhuk. So ɛn cï bï jäl tɔ̈ Bilpam, General Headquarter for the whole of 85. Na ye 86 ke wɔ lɔ cadet. For officers. Wɔ kërë officers. Na le wɔ kama kun fi cadet, kan lui bunga, kan instructor, ɛn ë talim ji. Ɛn ë raan security, kan ë talim ji. In Bonga? In Bonga, in tɔ̈ Bonga. Ben, na ye Na ye 87, ke wɔ dhuk ke deet. Ciel 4. Ku jɔl wɔ thin out. Amaliyat ke bï Bor. Wën yï bɛ̈ny Kiir. Bɛ̈ny Kiir, ku yen bɛ̈ny ya ye tɔ̈ ë tik en wɔ kën yï ŋa, jɔ kɔc bɛ̈n amaliyat ke bï Bor. Aman wɔ bï ke wɔ ye guɔ̈t de reinforcement, commando. Yï kuɛn wɔ piny Pacala, ku tɛ̈ wɔ riɛth thii, ku buku, yï Mayuɛ̈u ka yök ke thaar. Na buku loku deployment, ka rɛp lo insahab ana kɔ̈u. And we did not fought, wɔ commando. Ku wala cï wula. Ke baai dɔm, and we participated only in ŋadï, taftish. Taftish. Baai, jɔku ya sharak, taftish. Ku jɔ wɔ yɔ̈ɔ̈k, the fresh force is to move. Ye pɛɛi de 87 ke dɔm. Pɛɛi 3. Okay. Pɛɛi 3. Aluela, yala move, wɔ cï bï ja jäl. Buku të cɔl Many Bolol, ku wɔ ka jɔl mantika de wan de yï Gumruk, around Gumruk, gɔl lɛ, commando ke jɔl cath thïn. Jɔl cath thïn. Aka cï nyan cï lɔn cï tek cï kar nɔ cï nyarë ba. Cï nyarë ba kar, militia rɔt bï kur bɛ̈n, de nyi je bï lɔ wul thar. Okay. Ku kat kën Ismail, dhuli Kuaŋwule. Ake cop cök, ake cie yï Pitialo, yï ŋadï, yï Jur Kuc, yï ŋa, ake tuɔɔc ye cök. Ai, ake tuɔɔc ye cök. Tuŋë, lɔ li Kuaŋwule. Ku tuɔɔc wɔ ke tuŋ cï lɔ ŋadï cök. Jɔku lɔ man area cu jäl bï la clear, militia jɔ la ya salam. Të cɔl Othila. Acïn bï jäl abɛ̈n ke gɛm dhaŋ. Ke ku wɔ cï campaign looi, ku wɔ cï jam ɣɔn ë bäny, ku wɔ jam ɣɔn ë kɔc. Ku jɔl ke, go jäl bɛ̈n jɔl a salam kɔn jäl apiɔ̈c Dimoka. Acu jäl bɛ a kuɔr nhial ku yöku dhöl ku bï riɛth. Jɔl la rin ka len Dimo len. Ka len Dimo liu. Wɔ ka lip dhil lɔn jɔl la dhil bï Bor bï jäl tek. Kana riɛth ma ŋök cï bɛ̈n ke cïr ke dɔm ke pï Bor tɛ̈n ke rose. Aiwa, yen ka. Aman ɛn cï bï tek, I was the first to come by të ja ŋadï wɛ̈r manydït. Bɛ ku miɛt tankari. Ku dhuɔ̈k kɔc riɔ̈c ya luel tɛ̈dë, nyin manyan, të cïn manyan. Bɛ ku gäm tankari ku la dhuk, ke guɔ̈t atɔ̈ të cɔl Laŋgo. Na ɣɔn ke wɔ jɔl bï jäl, ɣɔn ë kööldä, jɔ kueet ë Many Deŋ, ku jäl adhuk, ku jɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku luel a move, luɔi ke cäär, cäär, ku jäl bï lɔ cär ye bɛ̈ɛ̈r jäl teek, acu bï bɛ̈ɛ̈i buk bï yök Tiŋli. Tiŋli acie wɔ cär total bï cär jäl dhuk bï, cär jäl dhuk lɔ, ŋadï, Kemetɔŋ, jäl alɔ. Now, anɔŋ të thiin bïn kɔc kony akököl tɛ̈n, ë të në wɔ jɔl adhuk tɛ̈n ya. Tɔ̈ duɔ̈n rɔt ke wën gen athär kuei. Na raan ë naŋ knowledge of that. Cïmën ade unit ë geu ku jɔl a man tɔ̈ yïn thïn. We tɔ̈ röör ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, na ɣɔn ke bɛ̈ny lɔ bï bɛ̈n, cï bɛ̈ny we bï yök, ke we tɔ̈ tɛ̈n abï la yap. Ku le lai bɛ̈ɛ̈i tënɔŋ week. Is that true? Ye ka, kala jïr alë rɔt, alɔ we cï mam, okay, Amaliada cï wɔ cï kan diu röör. Ke bɛ̈n ku yïn wɔ equipments, ke cäär, ku bï map. Bɛ̈ny. Bɛ̈ny, bï ku thieth piny. Ku lui lecture tënɔŋ wɔk, wɔ tɔ̈ cuɛi cök të cɔl Many Bolol. Ku jɔ lueel map, map 1952, an yen Mangala yen province, e cär ye tëëk en. Jɔ lueel cär, ba kuany ye dhil yɔɔr. Alueel na yɔ̈k ke cï wɛ̈ɛ̈r aa riɔ̈ɔ̈k, ke wɔ nɔŋ mission dɛn loi ku ye, ka cie dhururi bï ŋadï ke nakä, yak la yuil ku lak dhuëëc, lak dhuëëc thïn. Jɔ lecture, ŋö cɔl apan col bar. Ë bɛ̈ny kën. Ai, lueel ŋö? Cï Deŋ riääk, ku ba dhil kap apiɛth. An ke dhap in istikhbarat. Ŋö? Wɔ ja lom. Man yen lecture ye, bï rɔt thuɔɔr ke jam ya, ya cär lɔ nɔ kënë, go biöl yic lë. Cï kɔr ku dhuɔ̈n nɔm aŋadï. Jɔ lecture, jɔ lecture. Jɔ la wën ye cuɔ map, wɔ map lom. Ku jɔ lueel riɛnduɔn ë tanker ke ca bɛ̈ɛ̈i pïu. Yen ke mɔ̈ɔ̈rduɔn, yen ke wuɔ̈ɔ̈rduɔn. Ajɔ jam ku lueel ke cï raan jak, cï raan jak muwatin. Ila muwatin cï we jɔl, cï wek aggress. Ë Garaŋ kën. Ku na jɔ raan muwatin, ku wɔ cï naŋ jam. Cïn kër muwatin jak. Jɔl geu, jɔl jam, jɔl jam, jam, jɔl jam kënë geu. Ku jɔl käŋ, jɔku lony dhöl ë mission, jɔku cäär ya looi wuya. Man cï wɔ thök mission dɛn. Nɔŋ ma yic, nɔŋ ma yic tɔŋ cï yen wek man ka yak geth ŋö? De geth nɔm ŋadï. Nɔŋ geth thok we? Geth wat wan geth. Okay. Geth ŋadï kë nyiɛc ku clearance. Okay. Ai, cïn kë cï clearance bï nyaai. The goodness of it. Ajɔl wïïrku Laŋgök, ke yök wɔ kääckë. Jɔ lueel, wël bïk intercepted Juba or Malakal, wël bïk mɔk ayen ku tïr alë bï weŋ adï ku piny. Alë bï we moc. So acï lueel, ku lueel, yak very careful, jɔl wël yen Sam. Le Sam bɛ̈i. Jɔl wël yen mutfa de Mimpa, jɔl abɛ̈i. Ku jɔl lueel kë ba looi, cäär, man jɔl wël ye. Yen kën kan ke reconnaissance a looi ba ŋic, jɔl ke be lony dhöl. So wɔ naŋ yom yen reconnaissance yen cäär kuac je buk ŋic nɔn areas ke. So we jɔl man Gumrok a jɔl ke nɔ. Wɔ jɔl we Laŋgök de. We, oh, ga Laŋgök, okay. Laŋgök yen ka ye cäär ben be thïn. Okay. Ke jɔl dhul le lɔŋ. We jɔl cï Thiŋli. Wɔ jɔl cï Thiŋli. Na jɔl ku cäär looi, ke wɔ jɔl guɔ reconnaissance jɔk lony, jɔ cath. Na ɣɔn le dhuk, ke wɔ jɔl ben ku lony ku dhöl. Kë piɛth ë liëëi ke rɔ jɔl ë cɛr thɛɛr yic. Ku awar. Ë liëëi. Awar ë tɔ̈ gör nɔm. Jɔl a të aye ka war thiin të tök koor cï rɔ jɔl. So yu, akɔc aye jäl war, aye nyaai, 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 nyaai. Na jɔl lɔ ku nyuuc ku, nɔŋ të nɔŋ thou këde. Ke miir bɔ̈ go miir nɔ. Anɔŋ miir, ku pïu athok këde. Ë tanker. Ŋadï lɔ Mamuria. Tanker. Cï lɔ Mamuria ke raan cɔl Mayuni Jiec. Pïu cï ke yen kɔc ë dhäm thïn. Töm rem yɔɔr miir. Wɔ jam wär ke duɔ̈k miir duɔ̈k. Duɔ̈k cuɛt. Duɔ̈k miir cuɛt kɔ agut bï tanker bɛ̈n luɛk bɛ̈n alɛ tharo. Ku pïu diäŋkë. Ku yör miir. Cuɛr miir. Cï riai bɔ̈. Go gɔc thɔ. Cï riai bɔ̈. Riai ë lɔ ku yöör deŋ cï tuɛny yen ke niɔp cök ke tanker. Ke cï pïu la gem oboth bï ke deŋ tuɛny go kɔc cɔt lɔ ki. Mac lɔ bɛ̈n raan cuɛny akuc. Ke luɔk ke bɛ̈ɛ̈r, töŋ bɛ̈n la kueen ka jiɛny. Na wo looi ku geeth, ku lok ku teek ku ŋadï wula, aŋol ke dït la ku le cuaar tï. Rem bï nyɔu bï lɔ roop, roop nɔŋ kɔ̈k ke cï thok nɔŋ mau gïn ke dhaŋ. Ë la nɔŋ kën kënë, na la ke cuk mac rɔp, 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 ku deu, ë yok ë adït. So we cï të, ku ë three tɔ̈ wala? Ë katiba de ŋadï task force de gën athör kuec de. Ke cu jal bï looi, acuk lueel tɛ̈k ke mac yic dhuk lɔŋ tï. Ku jäl cuk miöt, cuk jäl lieu ëlë. Jäl mac lɔ ke yiöŋ, ku jäl cueŋ ka cïn jäl katiba bɛ̈n bï kɔn cï nyɔu abï taar bï wɔ bï tuɔi oral. Der ke bï Bor lek yen akeny marar. Abï lɔ yia. Ë nyɔu tök kën aye ŋic. Piɔ̈u jäl bï bɛ̈n the next day. Ajäl bɛ̈n ɣɔn akɔ̈u. Jɔ kac dek. Na be ru yiëlku, ke pïu be lɔ ku. Tanker be la kuɔi kë cï la yiënde, tanker akën bɛ̈n. Wok ba naŋ 2 days. Na yuku ke network arac. Na yuku ke network arac. Go rɛ bï a ŋadï le yu. Cɔl Maŋök. Na yuku Kuɔl ke cï lɔ, yuku bï Bor ke cï lɔ. Yuth. Go a Maŋök lɔ wɔ yu, go yuɔp bɛ̈ny. Na yul ë cäm la cel, arabiya ë oral. Gamɛ, bï ku ya nɛ̈u piny ala tum jiɛi, yeŋ yen ayeŋ ja hewa, piɔ̈u abɛ̈n, piɔ̈u abɛ̈n, piɔ̈u abɛ̈n. Kënë rɔt moc ë ku dhoŋ. Ai bɛ̈n riasa jɔ luel ke bï wɔ nɔ̈k, ë wɔ nɔŋ mushkila, ke laar ɣɛn cath wɔ shurta ku dam ke. Na bɔ̈ rianë, tom athuak, tom raan cï gur wën. Yeŋö? Yeŋö yen arabiya ke bɛ̈i. Ku cï pïu bï? Cï pïu bï, riɛm. Lanu la ya gak tɛn awɔc kër la. Ye riɛm la, tiɛŋ thok lok wakum. Ku luɛl looi ŋö ke go wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku luel na wä rap piny, na wä rap piny. Ku jäl yïn pan col riäi. Tik yïn bï tuɔl en ë cɛi ker. La be pïu. Wɔ yɔt oral yic. Dal bɛ̈n na kan yïk cär total. Na ru kuany, kuany. Na tuɔl cï kir ke yɔ̈k, dɔŋ ke cï riääk. Ai. Go luɛl lɔ Kolnyaŋ, dɔŋ ke cï riääk. Ya bɛ̈i Marɛŋ ke yök cï la Arab. Dhoŋ la Arab kur be reinforcement gam bï Bor go thɔ̈r ke kɔc. O tɔŋ Marɛŋ. Marɛŋ. 87. Yan yɔ̈k ŋadï ke cï dhoŋ. Cï dhoŋ thok. Wɔ jɔl pïu bï yök të cɔl ŋadï. Wɔ jɔl pïu bï yök të cɔl Kapat. Jɔl jɛ jɔ yɔt piny aka jɛ yal aka, jɔl kɔc guɔ yun nïm, jɔl kɔc guɔ yun nïm. Ëmɛn në bɛ̈n aya an cï nɔm määr tök. Piny Mayɔm, Kuɔl Manyaŋ ë lɔ ku lööm oral. Man Kɔriɔm man. Juiir. Parac loi athïn. Ku tɛ̈ɛ̈u ta yen thïn, ë jäl ayuɔ̈u ë bɛ̈ny. Ku tɛ̈ɛ̈u barmil ke pïu, kɛn ke ram nïïm. Ku lui fasil arago kënë Deŋ Aguaŋ. Ku Biöör Yuaŋ. Na ye bï kuɛn ber bɛ̈n ɛn cath Nuur Adɛ̈u. Tom ka ŋen ke ber bɛ̈n ka kuɔc ke. Go tom rot tiam ë tim kɔ̈th. Athiaan cɔl ke adu. Raan cie rɔŋ na raan bɛ̈n thïn. Tom a raan kɛc kë tuɔm. Ŋen kën RPG. La. Lɔ cari. Amoc wɛ. Moc wa. Jal nu bɛ̈i SPLA wayai, SPLA wayai, SPLA wayai. Jal par mal dɔm ku raan lɔ rɛp awëi lë. A jal a yat piny. Ke Deŋ Aguaŋ jɔl guɔ bɛ̈n. Aŋa de tök jath. Biöör Yuaŋ. Jɔl ke nïm thany. Jɔk lueel, Pancol we cu duɔ̈n nɔ. We cu duɔ̈n nɔ. Wa kuc riɛn de tɔ̈ ke na lueel ca tum ya roor tɛn. Yïn naŋ riɛth acu nyic. Wa lɔ ke riɛn bɔ̈ bï Bor, jɔl yɛn a. Go jal lueel yɛn ɛn kɔc kerou cɔk bɔ̈ nhial. Bï ya la nyuɔ̈th piny. Bï ya jal nyuɔ̈th cän ciɛth we ku ciɛth. Lɔr, na bɛ̈i cïn piɔ̈u, cïn piɔ̈u, cïn piɔ̈u, cïn piɔ̈u, ba ke jal bï yo. Ka päk, jal jiëc ca yɔɔt piny. Jɔl ke bɛ̈n, ku jɔl ke dek, jɔl ke piɔ̈u, jïr ke thaa lööm, ku wɛl ke ke nïïm. Jɔl raan jɔ, ala ke tɛ̈c. Jal ke jɔr duɔ̈k ke nhial, tääu ke riäi, ala baidït. Ŋadɛ ca la yɔ̈ɔ̈k, Ca kuɔl la yɔ̈ɔ̈k man. Kuɔl ca yɔ̈ɔ̈k. Ca yɔ̈ɔ̈k la gɛm ke yɔ̈c. Riŋ wa, ë ku miɔɔc pïu, lueel yen ke miɔɔr. La le miɔɔr bɛ̈i, wɔ lɔ tɛm ke rou cuar ke nhial. Bɛ̈ny tï, ë Biöör Ajäŋ ë cä harago. Kën riäi. Bɛ̈n kën pïu, ë kɔc deer pïu, ë tï. Ë kɔc adek, ku ke bɛ̈n kën ruth, ku ŋa, ke gɛ̈k ka cam. Ku jäl ala bɛ̈n kën yïn oda. Ku lueel Duber thiëëk ë tï. Masajidin a jäl ala dhil bï Bor, ku ka la, ala yal. Jäl bɛ bɛ̈n ɛn cït, bɛ̈n cït. Aram ke cït, kënë nɔm yït ja geer la dhuk. Ja kënë lɔ ke miaac pïu, ku cï dhuk, luɛl bɔ̈ ke ber bɛ̈n. Ya lɔ ba kɔc bï yök të cɔl an, go kɔc diäk kuɔt ke yiic, ku miaac ke pïu, ku miaac ke cän, ca la dhuk maaskari. Na jɔl thök ke ya, jal a laar bï Bor kɛn jɔl pïu diëëth, de taŋ kɛn jɔl bɛ̈ny la yök. Diktor. Diktor bɛ̈n ë jul ë cï moony. Të cï tau rɔl ka la cök tënën lë. Tuɔm bɛ̈n ɛn cïth tanker. Ala yen naŋ sura den tɔ internet cë ala cï la yap. Go yök, go yök. Go ke yök ka bɛ̈ny. Rian kɔ̈k ke commando ke cï bɛ̈n. Go lo cak dhap ben tɔ thïn cak bɔ̈. La ku ciëth, ma sura nɔŋ këden yen ni jäl ku tɛ̈u thok. Jal bɛ̈n cï, yïn kɔɔr bɛ̈ny, yïn kɔɔr bɛ̈ny, Biöör Ajäŋ, jal bɛ̈n ɛn cïth. Ku dɛny cök piny, bɛ̈ny ɛn cï bɛ̈n. Jɔl amɔ̈ɔ̈th, jɔl amɔ̈ɔ̈th. Jɔl lueel tɔ Thɔn Makem, wala Thɔn Makem tɔ. Ë ŋa ke cɔl? Ë geu. Ë geu ke cɔl, ë? Ë geu ë cɔl Thɔn Makem. Thɔn Makem, wala Thɔn Makem tɔ. Go thil luɔi ke wäär de, go lueel la wɔ piɛth. Lakin wɔ cï dik. Kënë juëc nyɔk wɔ cï piŋ wäär jal. Ca nyic. Go ja yɔ̈ɔ̈k lueel, okay, këdiɛ lɛ̈k ke riɛndun bï dac thiäŋ, wɔ bï cath wɔ yɛn lɔ. An tom lɛ̈i ŋic la cök nyuɔ̈th ke dak ënë ke kuɔi. Yen kën a jɔl de tit ake ŋadi cï thiäŋ, go lueel yɔ̈k pan col eny ba de. Kuɔl Manyaŋ ba yööt kën col gäi räm ke laŋ gök, de ke maskari, de ru tek lɛi. Ŋadi ke lɔ thiäŋ kueer ma jal gau. Ɣɔn an jɔl a jɔr. Jɔl bɛ̈n piny bɔ̈ run kë cït thaa 4. Jal ɛn maskar la yök. Jal lɔ ku laar ku ya tac akɔ̈u la ke goor run. Rem aru cuet de. Cuet de lan bï Diktor Jɔl. Ku ka jur ajuëc thïn, tuŋ cï looi ke koth ke kaŋ. Na ye bɔ̈ piny ka rut, juëc nɔŋ parit. Yen ke yɔ̈ɔ̈k ke wei. Ye yen dun dï nɔŋ moral. Go ke luel ka juɛl ku war. Ya luel ka ke durɔ moy. Ake juɛl ku. Ake juɛl ku. Ka ke jɔkɔt. Ake juɛl ku war ke jɔl dɔm. Amane cï wɔ kuɔny lai, le jal bï cuer. Ku jɔ wɔ yɔ̈ɔ̈k wek ke duɔk bï la tueŋ. Jɔ lueel, karkë dhël ë tiŋ le nɔŋ cär total tɔ̈ ënë. Karkë kɔ̈u. Alueel ku duɔ̈kkë moc akɔ̈u. Ku we piŋ ke jemeza, we lui ke macakel. Na yak yap, we yap aköl. Duɔ̈kkë, na yɔ̈k kɔ̈u, duɔ̈kkë ber moc. Ca cɔl ke jiëc. Jɔ bɛ̈n, jɔ paar aa looi, jɔ paar ë looi, jɔ paar ë looi. Na ɣɔn ke cï thaa 1. Yɔt riɛth ke map. Map bënë. Adhiac ke muk? Amɔ, amɔ. Cï bɛ̈n ku be liu. Bɛ̈n ku cɔl Pancol, ke ɣɔn ku cɔl kën Salva. Jɔ bɛ̈n ku jɔ liu, jɔ liu, jɔ wɔ yök congratulation. Jɔ lueel cï bɛ̈ny Salva lueel cä rɛ̈c cït ke ŋɔl, go lueel ke ŋɔl ya mɛ̈p yen, päl, päl. Ke ŋɔl ya mɛ̈p yen. Jal bï thök ya. A jal bï nin kën Salva ke jal bï thök. Ku jɔ Kuɔl Manyaŋ jɔ dhuk, kën col, lek jal, lek puɔ̈u, lek röt jɔt kën Salva jɔk la dhuk ciɛ̈n. Lac kek a wɔ bï kony. Jɔl ë jäl guɔ dhiaŋ. Wɔ jɔ bï ciɛ̈n mec ke la ku jɔl deŋ guɔ tuɛny. Na jɔl force bɛ̈n, ke force dhɛn ne, a jäl lueel ke force commando. Ke gɛm order. Ca ke bä lak cuɛi ker. Ca ke gɛm reinforcement aduɔ̈r ajɔr Juba. Ke wɔ jäl bɛ̈n wɔ kat buk cuɛi ker. Go lueel la, lar ka nyin. Ënë aca rɔt lim ke cï jɔl rac kɔn. Alë aca rɔt lim la thɛɛr. La thɛɛr. Ë Paradem. Okay, Paradem. Ë Paradem. Yen kan jɔl ku bɛ̈n wɔ cït. Wɔ jɔl bï wany adi. Cɔk na kɔc na rɛc kɛn ŋin. Wuɔr kɔn jɔl a ciëën. Aŋa de ya jäl. Okay, 88. Ye 88, ye 90. Aliu, 87. 87, okay. 87. 87 pɛi ŋuan, pɛi dhetem. Pɛi dhetem ke jɔ wɔ la bɛ̈n, wɔ ke cï duɔt dot. Jɔk bɛ̈n ku rëërku. Tɔn ni cɔk ka jäl nɔ tɔŋ Malica di. Tɔŋ Malica. Tuɔl run di ku jɔl ba, ku jɔl ba jɔl lɔ ne. Jɔ cɔk ic. Cɔk ic di. Ku be bɔl luany run. Aiwa, luany jɔ rɔ lɔk luɔi ka liu. Na jɔl luny ku dhöl, lu kuany di. Jiëc da la pec, la pec, kɔc la pec ca ric, la pec ku te ku nany di. Ke wɔ jɔl a bɛ̈n, jɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k luel akë wɛ̈r yɔ̈ɔ̈k pan Wil, jɔl wɔ jal lok pan Wil pɛi bɛ̈r. Jɔl wɔ la jɔl lok Tumanyaŋ. Ënë ciɛɛric. Ciɛɛric. Taban ba. Yïn de ca bï geu man wala cï geu döŋ? Geu wë jal döŋ headquarter Boko. Okay. Döŋ Boko. Ku jɔl jal wan guɔ. Jɔl ku bɛ̈n ku bï tiit ŋadi. Ŋadi, Tumanyaŋ. Jiëc bar we deserting. Wɛn we? Wɛn wok. Majority of them, Bor ka yïk, kɔc. Majority a kɔc Juba. Kɔc juëc a kɔc Agoti. Ye ka Zalzal. Zalzal commando de. Okay, commando. Commando 3. Kan ŋenu. Ku kɔc jäl. Tim ke. Jäl kënë. Jiël. Kɔc aa la cool ambush yic këc. Ku ala bï we cam rap. Cïn miɛthde, ku cïn muathil. Jiëc piɔ̈u par, ye jɔl jäl. Siria de Cobra tɔ̈ kuɔ. Ku Siria de Aquila, jɔl a commando ë fresh force. Kuɔ. Döŋ 104, including officers. Including officers. Akɔk Upper Nile. Jɔl tɔ̈ under the whose command now? Jɔ ku mo raan ë cɔl James Lily. En ka tɔ̈ James Lily ka tɔ̈ kuɔ. James Lily aca piŋ aye commissioner somewhere Mayom en. Na jɔku bɛ̈n ku jɔlku ŋadi, jɔlku caar, go kɔc caar ayuk ku jiëc jäl, ku döŋ kɔc jɛn ke ŋuan, go wɔ yɔ̈ɔ̈k aba läŋ pan Wil now. Jɔku Saraya ke yï Cobra nyaŋ piny kën Aquila. Jɔku ya moving. Tulku pan Wil. Go bɛ̈n ku luel agär keek. Go wïc mïth Culuk, ku mïth ke ŋɔɔk, ku mïth ke ŋa kɔ̈k ala Nil. Yen ke departure, mïth ke Bor ke tɛk ke ka tai pei. Ku mïth ke ala Nil yen ke departure, ca ke bɔ̈ Baidit, abï lɔ, bï yen departure order. So, ku dhabat cïn dhap bin jël. Te wɔ ka tai pei, yen cï bï tɛk Aquila. Ɣɔn nene katiba yï Kuɔl. Katiba yï Kuɔl. Cï bï tɛk Aquila, ku tɔ̈ Makuac. Okay. Jal ba, jal wan ni ya wo, wan Philip Awo, Leŋ Kur Jɔl, ku raan cɔl Par Gai. Raan Bentiu, wa jï jal bï la lok lɔ Aquila. Ku le Aquila move. Lok du Tumanyaŋ. Buku Boko, buku lɔ buku Tumanyaŋ. Amaliyat ke Paradem wäär. We ye tim ënɔ man can ba bɛ̈n Boko tën. We tim pan Wil, we tim pan Wil ka tɛm. We tɔ̈ pan Wil. Boko tɔ̈ agör kɔ̈u bï la. Okay, guɔ lële tɔ̈ ke baŋ. Aliu. Agör kɔ̈u lɔŋ Boko, Boko thɔu. Boko thɔu ma nɔŋ maskar dït ɛn. Okay. Tɔ̈ gem lɔŋ tɛ̈n da. Okay, cak cɔl Boko, community Boko tɔ̈ baŋ. Aliu. Boko ti. Nɔŋ Boko thɔu. Yen ka cï jal bï a bɛ̈n da tɛ̈n. Amaliyat ke Fara, ke guɔ bɔ̈ ku tɛk. Ku wala yen order bï a moving kën forces alɔ Eastern Equatoria. Ku jɔl wa yen order bu adu engage, le en bɛ̈n. Bu engage, na jɔl bɛ̈n pan Wil ka bï jal thɔ̈r, raan wɔ ke kan dak ake cu looi, cï wɔ ke ca tem kɔ̈u. Bï la lɔŋ tï. Le ciɛɛr lueel. Wɔ nak, bï ke ca, bï ke thär ke wɔ, thär ke wɔ bɛ̈n jɛ meth na ŋë nak wɔ. Wɔ nak Apakër. Acuk taai Apakër, awɔ ru Apakër. Nɛk wɔ Apakër ke dhuk wɛ̈r yɔu. Deny kɔc Jemeza. Bï wɔ yök a move. Bäk Buko, ruku cath. Buk Buko. Ɣɔn miäk ke Jemeza lui thiic. Biök, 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 biök. Go rɔ looi cï kë cï jäl. Dhuk Juba ku le rɔ wil aye ŋic kɔn duɔ̈ɔ̈r lɔ baai ka. Be la tëëk, ɣɔn jɔl ɣɔn kuany. Na cop ku lok thɛ̈r ke wɔ ke nak wɔ, deny wɔ, jɔl thɔɔr kɔc abï kɔc la deny Madiŋ. Ë jäl bɛ̈n Parade më ka. Jäl bɛ̈n bï jäl Madiŋ. Bɛ̈n ye jiëc Ahmar. Ku cï jäl dhuk, ku jɔl wɔ yiɛ̈n order buk bɛ̈n Kolnyaŋ. Na be Kolnyaŋ, ka caar ala cɛl, la dap Panyindu kë jäl bɛ̈n. Acaar ë lueel Pancol ba lɛ̈k Baidït. Ku nɔŋ riɛn ta yïn lɔ, bï miɛth kan piny Kolnyaŋ. Ku alömi. Ku alöm ɛn, ba luɛth Baidït. Abɔ̈ riɛc ke luel waraga ka caar. Yar thïn. Alɔ ku yɔ̈k yï Majär Deŋ Kuur, yï Makër Deŋ Mac. Nɔŋ wëldiɛ̈ ke yï ŋa. Wɔ jɔl cal, jɔl jiö wɔ cɔl. Jɔl wɔ yen waraga ke cï bɛ̈n. Waraga ŋa bɛ̈ny. Anɔŋ yuɔɔp bï kɔɔr bɛ̈ny 110 in every zone. Every zone. Man yen mïth lɔk jar ler ke Panyindu wɔ tɔ̈ tïp tu Manyaŋ wɔ kïn bɛ tuɔl amɛɛr ëmɛ ye lɔk ja jɔr ke wɔ tɔ̈. Ke wɔ kuc kë loi rɔt baai. Kuc kë loi rɔt baai. Ke bɛ̈i ku yɔ̈c. I remember yuɔɔp an lui work assignment. Dɛ̈ ke muk yïnɔm. Ŋuan nɔm, the following officers, formerly teachers in Old Sudan, are officially released and seconded to the New Sudan Youth Center for upbringing of the children. Yen Doctor John ŋän. John Garang Mabior. Tök. Ee muɔk ke jɔ maar gilo. Muɔk ke na copy de. They are Makër Deŋ Mac. Tara e ber ŋa di looi ke looi bɛ̈ny ke balance. Kɔc ke 10, ke kul zone luel amïth der. E cï Makër Deŋ Mac kuany Kolnyaŋ. Kuany Makër Thiɔŋ Anyidi. E kuɔl luel guɔ Makër Thiɔŋ kuany, e ke Makër cï yen zine ke tɔ̈ ë taŋ. Okay. E kën bɛ yök mïth ke. Okay. Bï ku kuany ɛn Makuac. Aye ɛn cï council. Ke cïn dhil go luel cak lɔ. Aye luel ke dhabit fani. Dhabit Sabata. Sabata Ali. Ke ya kɔn du piööc cïn tï piööc col ga ye looi ke raan logistic ke tɔ̈ ë taŋ. Ëna kɔn du piööc ke cïn du piööc. Go lɔ cak lɔ. Makuac. E Makuac. Kuɔl Ayuen Kuɔt. Kuɔl Abu Salah. Yes. Baidït. Manya Mala. Majär Deŋ Kuur. Jale. Sabit William yï maar kën Ajuɔŋ. Kën Ajuɔŋ. Ajaŋ Deŋ Biaar kën Col Biaar Adöl, ba, Awulian. Awulian. Maluŋ Manyɔk, Lith. Wëldiɛ̈ ke duk. 10. 10. Ku jɔl wɔ yɛn order, luel we jäl, we la nhial. Na luel we la nhial, kɛn ɛn cɔl. Ku la all the prisoners of war. Yen ke dhabit istikhbarat bï ke kaŋ kuath bï ke lar Bilpam. Yïn ɛn special area di. Ku tɛ̈ ku jɔl a bɛr ŋadï yen ic tɛ̈ nɔŋ ŋadï de piu nɔŋ ic tanker thiinë. Kë dawa dhia. Ku bï wɔ nɔŋ oral kërou, cia Akë bɛ̈i kɔn nhial. Akë bɛ̈i, prisoners of war, kë tɔ̈ thiëc nɛn ke lere, kɔn tɔ̈ many deŋ ëbɛ̈n, ke dɔm tɔŋ. Lat. Jɔk röt jɔr. Ke Ajaŋ Deŋ Biaar, alɔ kën guöc, lɔ kën kuɔl bï Bor yï Sabit William. Ku ye ŋadɛ. Alɔ tï. Wɔ kɔc tɔ̈ ke cï döŋ zone. Wɔ ka jap yɔn nhial. Wan yï Makër Deŋ Mac, yï Majär Deŋ Kuur, yï Wëldiɛ̈ ke wɛn. Ku yï Maluŋ Manyɔk yï tɔ̈ ke wɔ tɔ̈ no. Jɔku löny dhöl. Buku bï Bor. Toku wɔ cït. Buku Panyindu. Bɛ ku jar prisoners of war nyaŋ wɛ̈t ke piny. Lar ke Bilpam. Lar ke Salamu. Ku jäl adhuk. An yï Makër cï ŋadï yö, copy de yö. Makër yö itaŋ kënë mïth ke. Wa jal luel a copy ca yök, golu ka ca yök. Jal luel a okay, an dhuk ciëën alɔ ŋadï, alɔ Panyindu. Ku wa kɔɔr ke Panyindu. Yen ke jɔk röl a jɔr tï. Jɔku lɔ bɛ̈n ëmën, wɔ jɔl bɛ̈n pɛɛi nïn 21. Pɛɛi dhetem ke pɛɛi dhorou. Jɔ wɔ bɛ̈n. Piɛŋ Deŋ jäl bɛ̈n, ku jɔl amär jɔl cɔɔl. Ku jɔl lueel akɔ̈k ke yök ke muk program ke we wɛ̈t wäär piɛc bɛ̈n. Raan cɔl Lul Kuɔɔr. Ku ye ŋa yak dam Lul Kuɔɔr? Wäär ma ke jiëc ke cï raan. Go Lul Kuɔɔr tääu ke mudir. Ye ŋa dɛ yak dam? Ë Makir, go Makir tääu ke deputy. Ye ŋa dɛ? Go lueel ke raan cɔl Jɔl Luk. Jɔl Luk bɛ̈n ke number 3. Ye ŋa dɛ? Ë Thabit William. Thabit ke tääu. Jɔl kɔc mac, jɔl kɔc mac, jɔl kɔc mac ya. Abuk la bɛ̈n wɔ junior, wɔ cieŋ 1000. An cï bï la yiɛ̈n zone 5. An ke inspector of zone 5. Thukul number 9, number 10. An ke inspector of zone 5. Thukul kärou ayuk ke muk naŋ headmaster ku headmaster. Ku tɛ̈ɛ̈u yïn ke ni coordinator. Inspector. Kë jäl wɔ bï jäl tëë, yïn ma yɛn ŋɔ̈ɔ̈r la yɛn ë ŋadï ya tër wuɔɔr, wɔ jäl mac ma yɛn ayuku kënë le tuɔ̈c. Ye zone yïn ke tuɔ̈c, ake tuɔ̈c ke diäk. Kë jɔl wɔ mac ku jɔku system, jɔku set. Na yul ke Lul Kuɔɔr cɔl. Lul Kuɔɔr ë cɔl ë lar Nasir ke cï Riɛk bï la tem röt. Bï la rɛc, luel an cï jäl, an cï ba jäl arakai. Go la nɔ. Kën Jɔl Luk ya, abï la lɔ. Makir Thiɔ̈ŋ becomes the director now. Of Pinyudu. Of Pinyudu. Na yul ke go guɔ ba cɔl, ler Pagak. Makir. Makir. Ku le Jaŋ Alak, le bɛ̈i Bunga, kën Majaŋ Nhial. Bɔ̈ Jaŋ ke mudir. Bɔ̈ Majaŋ Nhial ke deputy. Ke deputy. Ku jɔl baai guɔ riääk, goku jäl kar buk Pacala, ya Jaŋ ke mudir. Kar kuɔ bu bɛ̈n Ethiopia, ŋadï Kenya, Jaŋ ke mudir. Makir ë izin bï la thiëc tï, ku ye jɔny ŋath ke yök wɔ Pacala. Jɔl wɔ bɛ mär ka rɛ̈ɛ̈r ka kuma kën wɔ, na ruth ku leer ka kuma ke wɔ. Rɛ̈ɛ̈r piny, Jaŋ Alak. Man rol da Jaŋ dït arëët wäär, program. Mi cɛk dït. Na Jaŋ Alak mi cɛk dït. Ka yïn cɔl professional refugee. Yen kɔn cï kan yɔr raan. Yen refugee. So, abï la Liberia. Nyi, ti yen UN duɔn thïn anyi. Ka yïn cɔl professional refugee. Man ka juëc ke yï thukul wäär yï ŋa, yï ŋa. So, yen ka jɔl a bɛ̈n duɔn ka kuma. Ka kuma jäl da ka. Ye ka kuma, man. Because ka kuma naŋ ka piɛth ke kua naŋ ka rɛɛc ke. Lakin yöŋ piɛth, yak tïŋ aca looi. Ba gɔl kar da bɛc, ka kar da Ethiopia. Bani wɔ bɛ̈n Pacala, wɔ cï ke lar gol kuur. Wɔ ke nɔŋ 12,000 mɛth. Ku kar bï juak ɣɔn cï wɔ kar, de te rɔ bï juak. Maybe it's something to do with 16,000 or 12,000. Almuhim, de ca lui remember, lakin e luel ajat ke ni lar ke gol kuur. Aler we gol kuur. Ke ta yïn bï, ku bï rap ɣöl, ku bï biɛn dït tɛ̈u. Ɛn ke muk markaz. Senior classes ake bï bɛ̈i bei ɣɔn. Kë ɣɔn gɔl dhil dhïc du nhial. Bï lueel yen ke raan intermediate teacher, ku ke lar markaz. So, ane ye masul markaz jiëc, ku markaz minus. Kɔn cïn kënë bï lar dimo. Ye ŋadï cï bï lar ma rɛŋ pï. Ake kuany ke këdiɛn ɣɔn ke ɣɔn jɔt. Ku lueel akama kun. Yen cï bï la jiëc Amar Majak. Jiëc Amar Majak gɔt. Jɔt nɔŋ ɛn tɛ̈n. Na lok röt jɔt ku kɛ̈rku. Acuk wo kuath dhurup rac cie bu bɛ̈n, bï cɔk kɔc nɔ̈k, ke cɔl Pacala. Na yul ke cɔl Gambela People's Liberation Front, GLPF. JLF. Ke lui rɔ organize. Bï hujum, ke tɔŋ Anyuak ye piŋ Pacala. Can la yöö, come one of his commanders. Aywa. Ye wën cɔl Ocäŋ. Okay. Oh, Akuila, oh, Muŋ ya nyin tök. Can la yöö ke raan moc wek koor kɔ̈k. Koor kɔ̈k. Na jɔl bɛ̈n ke la cɛl. Ɛn ë tiɛŋ cï dhïn ba la thiëc bɛ̈i Pacala. Ba mïth cï bɛ bï neem. Kuan ke tɔ̈ akär, wan guɔ, kuan ke nɔŋ bɛ̈ŋ. Nɔŋ cï 99 rifle. Tɔ̈ kën dupiöc ke cak tëë, ɣɔn jiël wɔ. So ɛn mudajɛ, Ɣɛn wär other groups because ɣɛn jäl ɣɛn ë bet kain markaz. Ke ɣɛn tom la puɔ̈c, bɛ̈ɛ̈i paandiɛ̈ ja cɔl wɔ kɔc, jal ɣɔn thëë waak ku ya tääc. Niɛɛn, na ye kë cï thaa tök wɛ̈ɛ̈r yic, ke dhap ënɔ ba cï la cïl. Luel ayïn kɔɔr pan bɛ̈ny riasa. Pan Malony. Pan Malony. Ë cï pan Malony, pan chairman Malony nɔŋ pande, okay, pan Garaŋ ë tɔ̈ nɔŋ Cuɛi. Okay. Ŋa cïn guɛɛr thïn. Ŋa Matar Thar. Ai, ŋa cie cäŋ anɔr bï lɔ cieŋ wan. Aiwa. Yen ka na loku thïn. Ka tum raan yök cï nyuuc piny ala liep. An akɔ̈u. Bɛ ku dɛny ë cök piny. Go lɔ ca bɛn ago tɛɛi. Wɔ nyuc piny, wɔ nyuc rɛ̈ɛ̈r piny. Chairman ëbɛ̈n? Ë ka ye je bɛ̈ny kï? Tali, Tali. Oh, okay. Lieutenant Commander, Tali. Tali ke Agdam. Ku Malony Akɔ̈u. Ku ya Jäŋ Alat, kën yï jur kuc. Ku ŋa, senior officers. Ku jal lueel anaŋ hujum. Kɔc GLF abɔ̈, GLF. Lueel tuŋ tök abɔ̈ Gol Kuur, which is the biggest tuŋ. Tuŋ tök alɔ bɔ̈ lɔŋ Ethiopia. Tuŋ tök abɔ̈ lɔŋ Utalo. Ku hujum ë man kau. Ye wo cɔl, Pancol athbit fok, wala jɔr. Tai tara kala lɔ dhuɔk guɔc. La juɛr kɔt we nɔŋ hujum. Jana fil wen, wala jɔr. Woi malazmin awail. Lɔny dhol lɔr tuŋ Utalo. Man, la juiir rɔ. Awan luɛl Manyɔk, athbit. Tɛm lɔŋ ti wen commando. Commando bɛ̈ny. Ku both baŋ ti ka dhuk ke kɔc Akobo kɔ̈k. Cï Pacala ye tem ëndë. Yen ka Akobo. Yen ke la lɔŋ ti, lɔŋ abɛc. Lɔŋ abɛc. Bï ke la tai lɔŋ ti. Ka ye balak, wala fi balak. An cïn zakhira. Go lɔ Kuɔl Ayac, athbit fok. Go Kuɔl Ajɔr. Am cïn diɛn, an col ke kɔɔr. Man. Lok wan Kuɔl Ayac. Ɛn wan a rɛn dhiëu. Ku anyuan na liɛɛr, wën na walɛn. Ku ɛn diäk, wɔ ka ke cath. Go lɔ yɔ̈k anyuan de muk ŋadï kerou, thandu kerou. Lany, yïn aŋadï lun thandu kerou, wën cɔl bak. Thandu tök ba muk, baŋdiɛ̈. Jɔk lony dhöl. Alɔ kuany ka cök ɛn ka ba ŋɔ̈ɔ̈r ɛn ke free. Ë na nïŋ la yɔt, ja lɔ ke yï thaar ɣɔn wɛ̈ɛ̈r yic, thaar diäk. Na nïŋ la yɔt ke cɔl ku ya juri cï bɛ̈n wɔ tuk wɔ nhiɔl. Wen ka 45 minute wɔ ku we ber muk ka thek. Ber lony dhöl. Lony dhöl. Ya bɛ̈n ayuk baai ke nin. Ke kɔc jal puɔc, jal puɔc, jal puɔc, jal dhuk. Jal lɔ ku tiɛɛt ɣɔn akɔ̈u. Luɔi deployment thiin koor. Luɔi Nhialic luɔi ciën hujum. Jal ɛn dhuk ke ɣɔn aköl. Jal lɔ ku jal kë dït ɣɔn kɔriɔm ku jɔl ya kuɔn ya këra kuɔn ya ŋɛ. Jal ku col dɔmku, dheethku, Gol Kuur ku ca dhɛŋ, madafɛ la ke ca jɔt. Ku bɛ̈n jal kɔc am. Jal deployment looi. Tɔŋ ɣɔn akɔ̈u thɔ̈r ɛn ke commander de. A we jal attack the following night. The following night. Mïth kɔman. Mïth acï thuŋ ca wec, ku luɛl we du piööc cïn dhɛ̈ŋ ke yak rëër wën ke yak gel ku lɔm ke thot. Cak lɔ kënë bɛ kat kënë bɛ thuŋ yiic. Thuŋ aye wei thuŋ dïït. Yen tɔ̈ thïn luɛl na lɔ mɛi bɛ̈n ku lek ŋadï nyou tïït. Gɔn ya nɔn, ë ka lui mïth affected. Aman rem ë kär be yöŋ, yöŋ, yup dom, yup dom, yup dom ŋadï. Alas. Looi Nhialic, luɛl reny yen ë ambush looi wäär wɔ thɔ̈r ke ya 200, can go reny de dhaŋ a effective. Kë bï rɔ looi, abï bɛ̈n ka bï deployment looi reny 200 ŋadï, meter. Ja luel ke bï looi alif. Can na lɔ mac bɛ̈n tï ke ka dɛɛc ë ɣöt cï ke jop. Ja kuɛn a cök kuɛn, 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 bï alif ja guɔl lɔ deployed. Bï la na ye tharu ke tum acel, ca akur bï jäl bɛ̈n bï thiɔ̈k ɛn ŋadï, mɛɛr ke ambush yic. Tɔŋ ɣɔn thɔ̈r ɣɔn kɔ̈u ka manir jäl thɔ̈r ɣɔn, man ɛn ke thaar ɣɛn ë commander de guɔ̈k kënë. Ba ke cuɔt nhial. Cɔu ke roor. Yen ka yen ë lueel ke jäl abɛ̈n ke dït. Na le bɛ̈n ke kɔc dɔm ke, kɔc acu dɔm kɔc ke bɔ̈ kenë jahaz. Aa Tigray. Go luel, go luel hujum abɔ̈. Yen ka ye wɔ ja kar. Amanë Kuac Akuar, raan cɔl Kuac Akuar aka naŋ wëi ke mïthke. Kuac Akuar mony, mony Dac. Dac. Yen ka naŋ wëi ke mïthke. Ke wɔ yɔ̈ɔ̈k ya jama wɔ ke loi rɔt mïthke nyaai ke. Ai target naŋ akuma de jalaba. Na ɣɔn ke juiir, goku juiir, go Ajaŋ Alak jɔ leer ë Narus, le pïu ca wec, ku le bɛ̈n. Jäl ë wɔ ja kar ke wɔ ka kuath three batches. An ke kuath batch 3, batch 2 Ater Wuɔɔr, batch 1 Mayen Ŋɔɔr, jäl tekic. Kɔc ka cath ku col kɔc kööl, buk naŋ ë gap. Amiäk wɔ ber bɛ̈n. Ke batch ŋa ke bï moc kɔth ɣɔn ëmën? Ŋadï, Magoth. Magoth. Acie batch ke moc. Ë lueel arëët abɛ̈n, ku ka ben ke kɔn niɔp cï cath lëu. Abï wan thïn. Abï kan thïn. Wɔ cath wɔ cök taban ë kura garab. Tëëu ke nhial leer ke, ku jɔl ke ya laar kën force bï ke jäl muk ë dupiöc bï ke protected. Kɔc ke la moc ka. Okay, ku me cï jiɛc amɛ dït ëbɛ̈n ë thɛc. Jiɛc amɛ rɔt ke bï cath ë cök. Kɔc abï nɔ̈k ke ŋuan. Në Mamuria dɛn nɔn ëbɛ̈n kɔc ke ŋuan athou. Ku raan töŋ mɔu Ciɛm Nyaŋ ë kɔn jɔl lɔ kar ciɛŋ. Ciɛm Oboth wala Ciɛm Oboth? Okay. Ada bï. Kɔc thou ɣɔn, ku jɔl ama ogin a jɔl tɔ̈ tɛn. Na bɛ̈n duɔ̈n këdë? Wɔ jɔl jal. Jal, jal. Jal, jal, ku rɛk rɛp wɔ cök. Ke wɔ lor ke riɛth. Luel duɔ̈k, jɔl wa lor riɛth. Wɔ cath na jɔl wɔ der ku kɛth ŋɔr. Ke riɛth la cel, jɔl kɔc tääu thïn, cï riɛth ke thorou ku tök. Ke ka cï kɔc jɔl kɔc dhɛth Magoth, dhɛth kɔc Magoth. Ku leer ku jɔl bɛ kɔc jam kɔ̈k ke kɔn kɔc moc ku ye kɔc peec. Jɔl thiɛth abɛ looi ku tëëk ke ta yen nat. Ku jɔl wɔ dhëëth, jɔl wɔ kan bɛ Kapoeta. Ku jɔl wɔ ba bï dhëëth Kapoeta. Lok Narus. Was going to be a problem. Lok Narus. Yen ŋa lok Narus, ke Kapoeta go. Dɔm. Dɔm. E kuɔl ke gɛt waraga. Acï lueel. Acï lueel relocate children to the border. To Kenyan border. For safety. Ke juɔp ë bas ë tɔ̈ ya. Relocate them to the border for safety. Cï lueel an ka border. Ka guac. Yo, man power nyai. Tɔ̈ war ke la rir, rir. Ɛn ŋen, guac aman kënë, tɔ̈ kɔ̈u ke man yï wën la thok yodon. Kɔc nyai. Acïn dït kën wa thïn. Acïn dït kën, acïn dït ye, ka mïth kën bï jɔt, wan ke tɔŋ ku ler ke thukul. Yen ka. Gun kënë ë lueth ya. Juɔp gɛ̈r gɛ̈r ŋë ya ë tɔ̈ America kënë warɛgɛndiɛn nia. Kɔɔr en ye 10,000 ke 1,000 kuɛny cï nɔm maar nɔm ë këdɛ cɛŋ. Fi kulu zone. Ku ka kën bï bɛ̈n. Akën bï bɛ̈n kuɔl ke bï a responding kënë. Ke Riek Machar. Ke Riek Machar ku Awet. Ke diäk. Ai. Ke ka mïth bï tuɔɔc. Ku Awet mïth kënë gäk bï jɔr Pacala dhuk ë baai. Ku yïn ke ma raan cɔl Makur ka cuɔl dhuk ë baai. Man mïth ke na cï mïth juëc akën bï lɔ kënë wɔɔk. So kër Gäräŋ, ë cï gäär zone se ken ke ë lueth ke luel aya. Agut man yen lueel relocate to the border. Ma kek a kɔɔr ka na cï bɛ̈n wäär cï Tabosa ke cï ke nɔ̈k ke. Cï ke nɔ̈k. Ke jiëny den kɔɔr ke kɔc acï lëbï. Ë cï. So, can cï we jäl lɔ loki, ku jakë lɔ Kakuma, jakë Wɔ cï yɔ̈k ka cï lɔ wɔ, we, ke, wɔ ke cïn order cï lɛ̈k wɔ bï wɔ ya crossing. Go pïu tem wen ka yeŋ cë. Jal kɔc. Ku piny cuin, luel wɔ nɔŋ ë lɔ, wɔ cï ya providing food ke into territory duɔ̈n ë ŋadï. Ila ca crossing ke wɔ yök yïn jugum. Wɔ UNHCR. Miɛth ë cɔu tï kënë piɔ̈u. Kɔc diäŋ ke ca lɔ complain le ke dek abï la cam le ja cai miɛth kënë. Miöt kɔk. Oh, wek ka la yï lɔ kï baŋ. Wɔ yï lɔ, wɔ tɔ̈ Dunda de key base. Wɔ rec. De key base, yen ke luel ke wɔ dut. So, ë luel abäk ke luel ku la wɔ cï jäl. Go pïu la kan piny, lɔ kï calic, ku ŋa ku juiir masker dït, ku thil le pïu, le thiŋ dït, yen yɔc yic pïu, ku bï miɛth. Ku luel amiɛth ayuk gam ëtïŋ. Awäŋ miɛth töŋ kɔc dhoŋ wic rou. La kɔc. Ŋa luel akuɔl kɔc mïth kɔc ca jäl. Na loku wɔ cï bɛ la löny ya, loku KSA leadership camp, luel aye ŋa? Aluel, Gai Riɛŋ Makɔl ke an ke bɛ̈ny Narus wäär cï kuany. Ye ŋa? Ke luel Ajaŋ Alak ye yïn Narus ka tï. Lueth kalam farik. Ke na Ajaŋ, go Ajaŋ lar ke rït cïn wer cïn piɔ̈u. Go Ajaŋ par yït yï wɔ dɔm Ajaŋ. Ye loki kënë ɣɔn ka ye loki de, loki. Piny amok jali la juaŋ ŋa ye yor ŋadi. Ke yɔ̈rku kɔ̈u, du, anyic guɔ nɛɛc. La raan dï yïn wëër yïn piɔ̈u. Goku ke kony. Kalas. Jɔku röt jɔt, jɔku lɔ ŋadï. Jɔku lɔ Kakuma. Jɔku lɔ Kakuma. La da Kakuma ka. Mani wɔ lɔ Kakuma. Wɔ cï luel leadership aloi, wɔ ka kuany Deŋ Dau. Credit na ye luel yɔŋ, yak yök ye ke piɛth ciɛr ke cï rɔt looi. Ka ŋaar looi kerou. Bu program ke wäär cɔl caretakers bu introduce. Bï mïth cïn parents or cï relatives rɛ̈ɛ̈r kenë ke, bï naŋ kɔc dït lɔ bï rëër kenë keek, was really an achievement because akë bï ya control. But na cïn mïth juëc lɔ caaric. Akë control ku services kɛn ku ŋën kek along the health. Wɔ ke nɔŋ teachers, we divided teachers into two. Wɔ nɔŋ group yuk cɔl caretakers, a kɔc tɔ̈ physically rɛ̈ɛ̈r kenë ke group yic, lon den to take care of them. Ka ken mïthken tek, ku mïthken ŋïn, bï ke ŋa, bï tɔ̈ kenë ke security provided, bï ke ya jam. Ke ya jam. Ku group kɔc physically in the class, ke piööc keek. Kënë mïth kony arëët, ŋa cɔl mïth bï kuɔ dik, otherwise, mïth juëc ëdï cï jäl. Kërou, education de nɔn cu dak. And credit goes to Ajaŋ. Ajaŋ Alak. Ajaŋ Alak. Ajaŋ, ë lɔ ku jiɛɛm arëët about the child right. Child right, yen ke nyic apiɛth. The nurse, we depended. Ku bɔ̈ Bol Lual. Ke raan cï kan yɔ̈ɔ̈r röör. Yï Bol Lual ala piööc ke refugees. Kënë ya Ajaŋ. So they know tricks ye ke looi, yen UNHCR, yen UN, yen ke gam. Members of education committee. So they were more effective than us when we deal with UNHCR ku journalists ku lɔn bɛ̈n. Ajaŋ kënë Bol Lual. Ke refugees cï ka lɔ rökï, and they benefited from, are beneficiaries of being refugees. Refugees born in Ŋadi. Liberia. A wɔ kuany arëët credit. Aya ŋin, ke tɔ̈, but yet wɔ members of education committee were there. Wɔ ke mac baai, wɔ an inspector of zone 1 and member of education committee. By the virtue of my position, ke an inspector and a member of education committee. So once they look at planning or policies, look at set, wɔ ka nyuc wɔ team. So Ajaŋ guided us, Bol ë cök. Na luk thok, ke tricks yen ë looi, ë jam kë bï rɔt looi wɛ̈t kë, nɔŋ team dït luel ke bɔ̈ fi Geneva. Ajaŋ dït kë. Ajaŋ. Ë bï rɔt looi lakë we zonal inspectors. Lakë bï, tääu ku mïth koor yiic. Ku kɔn yak looi Panyindu luɔi ke, yak Khartoum tic ku bɛ̈ɛ̈i ke col. Yak piɔ̈ɔ̈c luɔi ke engage, ke piɔ̈ɔ̈c keek. Jɔl Khawaja kɔɔr kë. Kɔɔr evidence. Ku lok apiɛth. They started with my zone. Ka ku cuk kɔɔr ku du piɔ̈ɔ̈c lë kɛ. A wën ë lek cï lë ke lu ke directed. La ku luɔi ke receive, lok ku kɔɔr yic. Cuk ë gɔ̈r, piɔ̈ɔ̈c bɛ̈n ë wɔɔu, kɔɔr yic du piɔ̈ɔ̈c a piɔ̈ɔ̈c. A jɔ kar, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm, jɔ ke dɔm. I remember, nɔŋ piɛth rɔt bï looi, jɔŋ koor bï la bɛ̈n ke kat. Hu, hu, abɔ̈ ke cop röt ke kat. Go ke dɔm, mɛr ke ŋadï. A wën ke jɔl piɔ̈ɔ̈th nhiar ku luel, these children are very eager to learn. But acie healthy environment ke yen ke piɔ̈ɔ̈c ku jɔ jɔŋ koor kar këde. Acie healthy environment. Jɔk col cath lëu ku jɔk ku yɔr yeth jɔk ku la cath a cath ke UNHCR lok ku jal bɛ̈n. Ke yuku preach, ke ye wɔ ya but ke advocating for a right of the child. Ai jama në löŋ refugees are these basic services. Ke kai the right bï refugee bï cam agut köl ben dhuk tëden tɔ̈. So cam ku shelter, water. Cïn dɛ. Yaŋ yöŋ wek jam education acie priority now. Ke luelku ke right. Ke luel no, acie raan näk. Ke ye kuɔny ë relief. Yen cɔl relief, yen relief ba ke thiët tëdiɛn yen ba pïïr. Yen ba pïïr, yen ka tɔ̈ rules wei ku ka cie ba gät. Ye gät ye raan nɔ. Ke luelku ke raan nɔ. Aya jaŋ ke yur ke yen, ke yur ke yen. Na lek dhuk ke la lek bɛ̈n ke report piɛth arëët. Yen ka len bɛ̈n ke program de jɔl ke liu ke thukul. Jɔl ke establish ke thukul. Jɔl ke yï ba bɛ̈n abï incentive abɛ yïn yen alip, yen shilling, yen yïn motivated. Nɔŋ alimdu yen yïn motivated. Yïn ë dupiööc, ku yïn ë caretaker, bï jɔl guɔ looi tɛ̈n jɔl thukul jɔl guɔ liu. Ë advantage. Ku is an achievement cu looi ke wɔɔk. Wɔ ca organizing community ke groups. Ɣɔn cïn group alɔ ku tɛ̈ɛ̈u ye tök rït, ënɔŋ kɔc ye lueel aka, Ajaŋ Alak ke rac looi yen ke looi ye, because anyuc ke group. Në cï liääp ɣɔn ë tɛ̈ɛ̈n ënë, we cïn access nɔŋ mɛnhduɔn tɔ̈ të pei de wala family tɔ̈ të pei cï mïth acï jäl. Upbringing. Të cï mïth jäl. So ɣɔn cï wɔ ke mukur ku bï tɔ̈, ku kuany ku group leader. Ku yuk ke jɔr, yuk ke jam kori. Bï ke jam. A values acuk ke bï jai ke yuk ke kɛp. Wën ë diäär ku keek ku ŋa ku looi ku keek was really an achievement. Den dït cït kënë, ë të cï nhön, ë të cï jäl, ë të cï lɔ cäric. Ë kënë ayuk ke an achievement. So education, ku jɔl a buk caretakers kuany, ku buk ke looi in a groups, bï ke ya jam, bï ke ya jam on regular basis. Kanitha ya wɔ kuɔny. Kanitha wäär Garaŋ Anyiɛth. Ë wɔ kuɔny acï ke bï ya la engage. Bï ke piɔ̈ɔ̈c cï ŋadï, bï lo. So, ë ka ya contributing le dik de mïth. Yuku yo, yuku. Yeah, two or three yïn cï jam jal, yïn cï bï jal, I met you when. Yeah, two or three or two. An jël 21. Okay, ka jël yïn. An cï bï jal 95, luk amaliyat Pacala. Okay. 95 an cï jal. An cï lɔ amaliyat Pacala. Okay. Ku le cɔl bei la Kamakon ku bï Apakok. Ke bu So, dum Pacala piny tɔ̈ thïn? Dum Pacala an cï lɔ wɔ cï piɔ̈ɔ̈c Deŋ Majɔk. Okay. Ku le cɔl bei. Luel Padal bɛ̈n alɔ tɛ̈n. Go cɔl ba assessment bï looi. Pakok. Pakok, abɛ̈n Pacala ye muɔi kɛn thëm Pakok. Okay. Wën officers ɣɔn tɔ̈ kënë ɛn, go wala cɔl ku lui guäär, ago ler Pacala, ku le abɛ̈i Pakok. Bɛ̈i ku thɛm Pakok, akɔn nɔŋ kɔn cï families ɣɔn cï dac bɛ̈n, abï ke Pakok. We were expecting bï naŋ cam bï bɛ̈ɛ̈r ɣɔn nhial ku guel riääk kën adï nɔm. Pakok ke bï riääk guɔ cɔl Abuma. So, at the end of the 95, ku 95, eh? 95 ku 96. Na 97 dhuk akuma. Okay. Man cie man dhie nyi lɔ jal. Ku na jɔl a 2000, the end of, man a loi lead 2001. A luɔi Makuac. Okay. Lead 2001. Luɔi ma. SRA. Luɔi, na ye pɛi ŋuan. Lui an SRC secretary, SRRA secretary. Secretary. Okay, yïn ja, yïn yɔ baidït, wek, yïn yɔ baidït wën Manyanya. Aiwa. Yen. Yen, wa to ma. Yïn ca, 204. Ai. An, ku ba jɔ, an, na ma jɔŋ ape. An ta lui pɛi ŋuan, ka lui SRRC 2002. Jal tɔ̈ tɛ̈n, ku lɔ Kurumbek 2003, amar senior officers. Yeah. Ku la dhuk bɛ̈i. Man ɛn ke SRC bï lieu. Padang. Ɛn ke bï lieu Madiŋ. Madiŋ. An cï bï la wën ye mudir bita, an cï bï la rɛn ye deputy director. Go director rɛɛc. Rɛɛc yïn. Director rɛɛc, ye lueel an cï lɔ SRRC, ye mɔny Nuɛɛr. Yen ke cï tääu ke director raan cɔl David, ku tɛ̈ɛ̈u ɛn ë deputy. Ku luel aliɛp ke maktab Bor, maktab Jonglei. Ke lɔ ku jiël, luel le mïth ke nem America ye mawɔk ke cï tem cök. Go jäl, luel cï kor ye, go jäl luel ɛn ë mudir. Mudir, man ɛn ke mu commission, awel commissioner mu ŋadi commission de ŋadi. Can jal, de SRRC, man ɛn ke lip maktab Jonglei, ɛn ke lɔ munazamat de my program bɛ̈n ke munazamat bita we cɛr thar. Ku lɔ ma wut thɛɛr ke ilako. Bɛ̈i ku nyuɔ̈c ke yiic. Na ɣɔn cï Bor County ŋadï goku yen tëthiin yen ë commissioner tɔ̈ that area Pakuau. Ë cï yen abɛ̈n that area, yan ë bï bɛ̈n ku luɔi waraga. Luɛl munazamat abï lui ke very close to my office. Ku maktam thɛɛr, Lako, a yin ke ɛn. Lako ye company ŋa ke ɣɔn naŋ ɣööt ɣɔn? Acie Dutch. Okay. Ake bɔ̈ ke kɔ̈k mashruo de. Na wan ke na wun. Piny kɔ̈u, yen. Ke naŋ je shirka. Yen. Yen. Na din di dɔn. Ake. Ake. Ena le mi ko la gada. Ake. Ari na de nyi Dutch bel wallahi. Nyi Dutch bel. Atu bel na ke tura de ne. Wala bel Juba kan ko re. Ai. Ke yen, të yen ë röth cuɔ. Ŋe yen. Ku jɔl ala wɛ̈r piny, Okay. Bɛ̈t ke wa gɔp bɛ̈n wën yɔm mama kɔn cä wuɔc. Kɔk ila kɔ. Ku jal cä ku kɔc. Ë të den en jal tɔ yïn jal lɔ housing. Ai. Tɔ Eye. Tɔ ka. Eye. Alai. Na ya ku të tur acök. Okay. Agut yï makana dït ɣɔn cï ke tääu piny pɛ̈ɛ̈r tëmbe. Ai. Ajal ke bï ka ɣɔn ŋic ke ye pïu jal bɛ̈n bɛ cï. Aka ke. So ɛn ka bï ŋadï bï liu. Ɛn ka lip SRRC. Na jɔl wut abɛ̈n bei ku luel la ye askari ba lek Korpulus Olanya. Kɔc Upper Nile ba lek Korpulus for reorganization. An ye bï ja jäl nɔm thɔn le ku luel alɔŋ ade. Adu jiëc. Na la lɔ, de ru yïn wa format thiɔŋ keek tɔ̈ ku. Ku cɔp a luel, dhuɔ̈k nhial, dhuɔ̈k nhial, dhuɔ̈k ë döŋ wei, la go kɔ̈k UNMISS ala dhuɔ̈k. Jɔl a guɔ wɛ̈ɛ̈r bolis. Man cïn a yal bolis en wac laar, jɔl wa guɔ laar buluk, jɔl wa guɔ bɛ la piɔ̈ɔ̈c. Wala lɔ pɛɛi tök, na pɛɛi bɛ̈r wa luny ke bei. Ka Jɔŋlei, en ka lɔ ɣɛn ë mudir public security. Jɔŋlei. Cï gɛɛk wäär referendum ŋa, ɛn ke focal point, ɛn ke focal point. Now, as we speak, rank du man tɔ̈. What rank do you have now? Ɛn ë Brigadier General. In Brigadier General. Brigadier General. Okay. Cï luel ma ca la reserve man wala luel ma? An ke la reserve ɛn tɔ̈. In the jacket. Okay. Ɛn tɔ̈. Okay. Now, na jɔku lɔ dhuɔ̈k, ja dhuk ka kuɔc, ye ka wën normal. Makir, acie election wën kɔc duɔ̈n ma jɛt. Acïn kë cï looi, kë cï lueel. Lueel, we are facing the worst challenge of your political career. Kërë cï order. Lueel na le ye këdiɛ̈n ca këde ŋa tïŋ pan jɔl diɛt jɔk ku cok ku lok ke. How was it? How was it? Mare nyuɔi thaban. Na nyuɔi amar ke luel ku Makir kac. SSU. Aliu. Cï bï la SSU cu luel ke jɔl kɔc ken Majer bo Regional Assembly. Ye bï luel Makir koor. Yïn janyku. Ë luel ku yo kur de mony dït cï dhiɔp. Makir kac. Ɣɛn alɔ kɔc lɔ rɛl yic. Ke wɔ kac program lo ke thiëëdhë dɛn wäär ë cie kual ye ŋɛl jam ëtök. Kɔc kac aye bɛ̈ɛ̈i ku ba thiëëdhë du lueel baai nɔm ke kɔc kac. Ku bï bɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Bï thiëëc thuaal ku ba bëër ku ba këdu lueel ye ŋö ye lueel yïn kɔc. So yïn ë ca mam ba mam ba mam ba mam ba cï kë wäär ya kual ye ŋɛl alöŋ ë liu. Ku ë jɔl riän tök. We candidate. Ai. Ku bɔ̈ kɔc juiir en, ai, wɔ kɔc tiat Tharaka ke ye juiir. Na le bɛ̈n, ka lɔ ku ya röör committee de SSU. Ja lueel ɛn bï lui campaign de Makir. Khalas. Ke lueel, no, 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 no. By the virtue of your position, ke yïn ë secretary de ŋadï yïn ka bï mar cï lueel, no. Rɛc, la nyuc kɔc cï, go kɔc pei tääu. La jɔ rɛl jɔ lɔ Madiŋ. Majer ajɔr kën program piɛth arëët. Jɔ kueen ana piŋ awo cin. Jɔ program piɛth jɔ juiir, jɔ program piɛth jɔ juiir, jɔ program piɛth jɔ juiir. Ku ler ku miɔɔc yic kɔ̈k ke thiɛth thïn ke. Ke ka ken tɛm cök. Na jɔl Makir rɔ̈k, Makir bɔ̈ ku jiɛɛm, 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 al muhim aye ba yök nɔŋ kë cï Makir kï duɔ̈r, kën duɔ̈r dëër yic nɔŋ, nɔŋ Majer. Nɔŋ Majer. A jɔl lueel khalas, wo kɔɔr bï kɔc pär ke rou lɔŋ. Kɔc ke rou lɔŋ. Go ya yï Deŋ Acuɔth pɛ̈r ke lɔŋ. Pɛ̈r de. Deŋ ë raan ë Mac. Ë raan ë Mac. Ku wɔ wën, Abuɔl Nuɛɛr ku Col Gäi. Kɔc ke diäk lɔŋ, kɔc ke diäk lɔŋ. Wën ke lueel la khalas. Ca nyuc nɔm ën. Amana yen ya SSU, yen parliament. Cï mec baai, baai kueer, ku kɔc nyuc. Wën an jɔt rɔt. Jɔ lueel wek kɔckuɔ. Nɔŋ kɔc Surai la rɛ̈ɛ̈r wei Surai ke kɔc kääc. Kar ba piŋ, lɛ bolis, na raan rɛ̈ɛ̈r Surai ke ba mai. Thiath aye ŋɛk den lueel cï man në jiɛɛm wɛ̈tkë. Ɛn acï raan rac, yï Majär Gäi kënë. Kënë Majär. Kënë Col, ma wën Col Adul, wën Gäi Ayuel. Acï kërɛɛc tɔ̈ gun raan lɔ. Ku kë thiin ba jal lueel, bɛ lɔ liɛɛr ë kääc atuk ɣɔn go lɔ ku döm. Kën ba bï la dhuk constituency. Akɔ̈k kuɔ kɔ̈k acuk kuany wäär abï jäl a lɔ nyin. Wär ke bï panda Majär akuc dɔm. Cuk pär tueŋ go lɔ dhuk cualë. Go ka kuma den go lɔ riak go dhuk. Go ba la dhuk cualë. Akuc dɔm nyaai ke wär ke yïn cïn la dɔm ca bɛ la liɛɛr ke cie. That's it, boy. Yen cïn la dɔm akuc dɔm. Raan kuc dɔm ŋö yen ë col ke cɔ. Na piŋ amɔ bï dï la dhuk, but dhuk. Tök. Ë ca lueel ayïn, projects në ca ke kueen wei yïn ë loi kek yïn, bɛ̈ny. Adek ajuɛɛr ke raan ë leec mɛn ku ka cï ke juëër wɔ. Mashari al-khuta al-marhaliya. Yen ye mashruwa de piny kɔ̈u, ku mashruwa de Jonglei. Ai project at national level. Acie ka ku. Ku ai ke pass at the national level. Ku ila regional level. Kënë mashruwa al-khuta al-khamsiya, 5 years plan. Ku kënë 6 years plan. Ku ake looi at the national level. Bɛ̈ny wɛ̈ɛ̈r aya wei kën. Ë lɛ. Yï cï rɔt, yï cï kën thok. Jal wä kën, jal kuɛ̈r wɛ̈ɛ̈r abï. Jal wä muɔm. Ku jam. Lal, na nyuɔc ke ŋadi bɔ̈, ke Abuɔl Nuɛɛr bɔ̈, ku bɔ̈ Col Gäi, bɔ̈ Deŋ Acuɔth, akuɔc ŋadi ɛn de kënë, nɔŋ kɔc ka bï bɛ̈n. Wek jɔl challenge yen. Ku jɔl lueel, khalas, rally thok. Wek free jak lɔ bï. Wek cï, ku raan ŋɛk jɔl lɔ bï, jɔl campaign raan du jɔl looi. Makër acï riäi, Majär anɔŋ riäi. Wek cath wek cök. Ë wä deny. Ë wä deny le bï ka la jam, wek wä lok bɛ̈n ke yök ye te cï riäi. Na ɣɔn wä be lori jur, lori fadal aqib. So ku jur, jɔ wä la jur rɔl. Go tuur Anyidi. Ku lok jur rɔl. Wä cï jam Makuac. Ku rɔ jur rɔl. Na bï ler Anyidi ke lok ku cuk jur rɔl. A jɔl ban lɔ ku ler thïn. Jɔl lok dhuk wä yök riɛnde yï riääk cum. Ka cï cum cök riɛnde Majär. Kam, marɛ gede, gede, Riääk cum wä jɔl dhuɔn thiik cï ri thaa diäk wala thaa ŋuan. Luel ma ke, Cï Majär ke? Cï Majär ke. Go riɛc aka jɔ luel Maulana yöŋ cï tuɔl. Go luel riɛc cök riääk. Go luel yöŋ bu kony, ye bu ila, ye bu ilar, ye bu thuak lar. Go luel thuak jatka. Kënë cök, ku la dhuɔ̈kë. Go thuak yɔ̈ɔ̈k arkam, jɔt cök dɔ̈k, tɛ̈ɛ̈u nhial, ku jɔtku. Ner ku looi, ku lok dhuk, de dhuɔ̈k, yïn cökde, lɔ̈k bɛ̈n. That's very good policy. Cïn a thiath dan, cï ke piath. Yen kën a jɔl kɔc rɔt looi, ku jɔl tiɛm. Jɔl dhuk madït. Ke kɔn wä tuɔi. Kɔn wä tuɔi pande. Acïn siasa run. Na ye lok cïl wula yok ku cai dai looi tɔ thar ben nhom piu. Ka ŋa ja cal. Ku wä cï bɛ̈n ka cu yɔ̈ɔ̈k mabruk. Ku dhökku. Yïn ma kï luel wei, kɔc nɔŋ kɔc cï wei luɛl ke wä lɔ concession gam, ku na kɔ̈k piny wei. Ŋɛn kɔc rɛc wä luel wä cï bï lɔ. Jɔk lɔ luel ku mabruk, ku jɔk dhök. Wun ke tui wä, luel bäkë. Ku wɛn. Go rɔt jɔl ë röl ë lon notebook de. Bï kɛn galam piny, jɔl luel wä wɛ̈t ke. Jɔ lueel, ku cɔk a mïth. Ku cɔk riɛɛt arëët ba kɔc dhiɛl. Jɔ lueel week, alueel na yɔ̈ɔ̈k ɛn, ku luɛlkë wu dhil anɔŋ ca kɔn ke gam ɛn tik dhil. Cï wek kɔc dhiɛl, ë kɔc adhil wek dhiɛl. Cɔl bär yök. Wek thaap wek, jɔ lueel na luɛlkë wu akɔn tɔ̈ dhil tik tɛn, ke lueel ke ɛn tik. Jɔ lueel, mabruk, cïn këdë, jɔ lueel kɔc acie ya tɔm. Ku ba thiëc abï naŋ kë man kë, naŋ an, ba corrected. Lueel ama ajar go lueel, wa wär yɔ̈ɔ̈k ajar go lueel. Go lueel, yïn ë tum cath wala war wën yuɛl dït, na mäth yïn mäth wɔ cie. Yïn mäth. Ye yïn ke wa wäth war ai kɔk, go lueel, thank you, lueel. Ga yɔ̈ɔ̈k go lueel, lueel. Yuɛl dït, dït, dït. Nu yuɛl dït. Dït, dït, yuɛl dït mir. Ai, ja, go lueel, go ja lueel yïn. Ja lueel ŋɛn nɔŋ këde pei, ku jɔku la mat tɛn, ku kër ma kër wan, ku kër wɛ̈t kë. Ja lueel an cä applying scholarship. Ba lɔ Egypt. Kɔc cï ke bï la lum kedhie akɔ̈u wäär ke marks. Ku lueel raan kën qualify le ŋadï de lum tɛn. Wɔ ke nyuc tök. Goku yök wek nɔŋ nepotism. Ë këdiɛ̈. Ka luɛl cä applying police. Bɛ̈i ku nyuɔ̈c ɛn ke kɔc piööc ke cɔl Chafra, raan ë guɛ̈ɛ̈r. Ɣɔn luɔi cäär apiɛth, rin cï la liu. Le yï Macar Akau, le ke jɔr yï Aguer Ajak wɔ tɔ̈. Ku wana. Wana. Ya Aguer Ajak yï ŋadï, kɔc wäär ke. Taban, Macar ë dufa warana, nyuc 79 wan nyuc 78. Wën ke cɔk wɛ̈t ka my classmate ku ka wäär ke, ë ga. Ake bï la löm, ku nyiɛŋ a wei. Në jam ke nɔŋ ë clique. Ja lueel ni ca ka nya Juba acie ca la yök wäär, ku kɛn ë that clique, kɛn bï arɛ̈ɛ̈r behind ke yïn piny. Ja lueel that clique aya lueel ka bï thuɔ̈r piny. Ja dɔl kër. Lueel ke my plan. My plan ja lueel ka bï thuɔ̈r piny. Yeah. Na cïn de diɛnde, bï thuɔ̈r piny. Ai, bï kɔc thiëëk yïdë, go galam de lööm, gɛr, gɛr, gɛr. Makir këde lueel, Col këde lueel, wɛ̈t kek bï a team dɛn, jɔl gɛt, jɔl gɛt. Kalas, one day cai. Awek cɔl Akon, Akon bär. Abar athiëc wën amelak. Wär mɛth kuan na wën dhiën an, ë buɔr nu wai wai ko war luel alɔr. Gïri ye thok abar meläŋ cï nɔŋ mi yuɛɛr thiëc yïn a. O, wek ala ke diaba. Ala abar thiëc, abar thiëc yïn a ko. Wa leŋ ya. So Majar Gai, very wonderful person. Acï bï luel wek wɛ̈t, understand. Kë kɔn a tueŋ, ee kë thukul nhiaar. Yen ke number one. Man cï wɔ këduön nyi, ku wec cuny nyi wec thok cï lelec, we bï laar thukul yic, ba la diaar mobile. Lo, ku bï we laar, yen ke yï Makir ke ka la dhuk Egypt. Ca kony ya, ë ba lɔ ŋadï yic. Ba lɔ amin. Ca kony. Lɔn lo interview. Wac bɛ̈n ku nyuc ku oral interview. Go tɛm wɔ thërou dït ɣɔn nyuc. Na bï ku cɔl kɔc. Ɛn cɔl Tembul. Garac ye. Yiŋa. Cɔl ke, cɔl ke abɔɔr. Na loku bɛ̈n, ke kɔc la bɛ̈n, written kën. Na loku bɛ̈n, en ke wɔ lek nyuɔ̈c, Karbino chairman, ku Nyuɔn, ku ŋadï, ke ka ke muk araka. Salva ke secretary. Wala pan cɔl yɔŋ wec. Bɛ̈n cït. Ku dɛny acök piny. Ka bï tääu ëlë rukun, so yïn ë kɔɔr ba bɛ̈n, wala kɔɔr ja wël wëdï. Kɔɔr ani luk a actor planu. Ke kɔɔr ma wek cï lɔ bɛ amor. Yeah. Language. Cï dɛny acök piny. Ku wɛ̈t rɔt. Anɔŋ ë mask kakë. A röt bï tääu yïlë. So yïn bɛ̈n ka nyuc yïlë. Wɔ bɔ̈ lɔŋ cuëc wala ka nyuc yïlë. Bɛ̈n yïn cï dɛny cök piny. Ku wɛ̈t rɔt. Dɛny cök piny. Ku gam one step. Dɛny piny. Jɔ dɛ̈ ya jɔ gam, wɔ bɛ̈n luɔi ke. Karbino jɔ nɔŋ thiëëc yïn ŋa, wala ɣɛn ë cɔl Pancol Jɔŋkuc. Thiëc ë jam about Addis Ababa guɔ jam ye. Yöŋ thar guɔ lueel akëlë. Ye lueel, ku lueel, okay, yöŋ yïn bɛ̈n në SPLA guɔ lueel. Jɔk a thiëc guɔ ke tiam ka kedhie, and then wën cï thök ya ke Karbino Tumɔ Kojor. Lo inta mu zol ta Nimeri. Wa thiëc zol Nimeri kef, gul inta kunta fi Ittihad Ishtiraki. Party Nimeri. Yeah. Guɔ lueel bɛ̈ny ku nɔŋ. Wo yïn nyin nhial, ya. Wo ya, guɔ lɔ ku nɔŋ ë bɛ̈ny, jɔl a wai bɛ̈ny, lueel nɔŋ ë bɛ̈ny. Ma yïn dhab in Nimeri, yɔn dhab in Nimeri, Salva dhab in Nimeri. Wan raan ë dupiny Nimeri, wan raan ë Ittihad Ishtiraki Nimeri. Kuɔr be ja biö, wo ye yɔ ror, wo ye Junub. Yɔŋ yen aa yen Nimeri, cï Nimeri. Go nyuɔn dɔl ka nyara thil luel den na jit luel en trap. Wo kɔn bï kul mucakël mën. Wo kɔc arir piny. Awën alar bï ke luel adubë mar kɔc cï bï rɔ jaŋ ke kɔc cɔl. Cɔl ë tembul. Ë dagai ke dhiëc apai. Jɔl wɛ̈t ka ke dhiëc ya gaar ye ŋa cä. Ler ka cök. Ayɔ mac akïn nyuc le diëc commando. Ë bɛ̈i yen kɔn ë graduate. Ye kɔc bɛ̈i dït ke la tɔ̈ security, ba cu ca bïth. Ë le bɛ̈i. Leken. Wek kɔc bï kën jal piŋ, kɔc aba ke jal bɛ̈n yök thɛɛr kɔ̈k, ku kë ba piŋ, aba piŋ, Nhialic kenë wek, Pancɔldït, naŋ ka juëc. I think na jɔku bɛ la bɛ̈i kënë about his life story. Anɔŋ kööl de bï wɔ ke ke cieŋ ke bu jal bï discuss pïïr, ku ye, ku alamia ye kööl bï kɔc pïïr ëdë ruɔ̈n kɔ̈k bï bɛ̈n, ku tɔ̈ Bor ëdë man, biäk ka ke Jiëŋ ku ciɛɛŋda kën, akën ku jal na cï Nhialic bɛ̈n looi, cuk ke kën cuk juëër miäk, cuk tääu bï ye ka cï kɔc tïŋ, ke we ka bu jal bɛ̈n cɔl, bu jal bɛ̈n bï, ku wɛ̈t cieŋ bï lɛ̈k kɔc, because ë raan ayen ka yïn ca leec Pancɔldït. Shukran. Yeah. Afatar.